nzengc cong-mengh. Tin-Hungh aengx bun diuh lingc mbuo, heuc mbuo oix zuqc hnamv mienh hnangv hnamv ganh nor. Tov Tin-Hungh ganh tengx mbuo orqc, bun mbuo maaih naaiv nyungc nyei hnyouv orqc, bun naaiv nyungc maaih naaiv nyungc nyei hnyouv zuotc ei Ging-Sou nyei waac orqc. Ok, check mic oc, check. Hello. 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 Guitar ok orqc? Bass ok. Bass ok, ok. Ok. Ok, ndaangc jiez gorn orqc, mbuo juangc jienv daux gaux ndaangc orqc. San Cing fin-saeng dorh mbuo daux gaux. Lomh nzoih gapv hnyouv daux gaux. Yie mbuo zaangc Diex Ziouv, laengz zingh haic meih, meih bun yie mbuo duqv buangh doic, duqv juangc jienv koi wuic, gengh benx yietc norm qangx longx haic nyei, bun yie mbuo duqv yiem naaiv. Ziouv aac, tov meih dox Ziouv nyei fuqv njiec yiem norm wuic gu'nyuoz, bun yie mbuo gengh buangv nzengc Ziouv nyei fuqv. Tov meih nyei Singx Lingh zoux gong yiem yie mbuo dauh dauh nyei hnyouv, bun yie mbuo haih zipv duqv Ziouv nyei waac, bun yie mbuo haih zaangv yie mbuo nyei hmuangv doic wuonv yiem naaiv norm baamh, maiv wuonv nyei naaiv norm baamh gen. Ziouv aac, tov juix yie mbuo dorh nzung, baaux nzung nyei, dorh Ging-Sou nyei mienh yietc zungv, caux bieqc weic nyei mienh yietc zungv, bun meih Ziouv dorh, bun yie mbuo ih hnoi haih haiz Ziouv nyei waac, zipv duqv Ziouv nyei doz weic zaangh jienv yiem yie mbuo nyei maengc, dorh nzuonx mingh longc yiem yie mbuo hmuangv doic. Yie mbuo tov juix norm ziangh hoc naaiv jiex mingh bun meih dorh yie mbuo hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei singx mbuox. Aamen. Aamen. Mbuo juangc jienv yiem laanh oix zuqc hnamv laanh. Mbuo souv jiez sin caux jienv ceng taaih mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh oc. Tin-Hungh heuc mbuo oix zuqc hnamv Tin-Hungh nzengc hnyouv, nzengc qaqv, nzengc za'eix, nzengc cong-mengh. Mbuo juangc jienv yiem laanh oix zuqc hnamv laanh, baengh orn nzauh kouv fai, nanv jienv buo lamh mingh Tin-Hungh nyei domh lingc, bun mbuo hnamv Tin-Hungh hnamv nzengc hnyouv, nzengc eix, nzengc cong-mengh, nzengc qaqv. Tin-Hungh bun nyei lingc, bun mbuo hnamv mienh hnangv hnamv ganh nor. Se gorngv laanh hnamv laanh, se gorngv laanh hnamv laanh, Ziouv zoux bun zuangx mienh, Ziouv zuqc gorngv mbuo benx Ziouv nyei sai-gorx. Tin-Hungh nyei domh lingc, bun mbuo hnamv Tin-Hungh hnamv nzengc hnyouv, nzengc eix, nzengc cong-mengh, nzengc qaqv. Tin-Hungh bun nyei lingc, bun mbuo hnamv mienh hnangv. Yaac oix zuqc doqc Ging-Sou. Yaac oix zuqc doqc Ging-Sou, lingh wuonh ziouc haih longx, hnamv Ziouv ziouc hnamv mienh. Yaac aengx hnamv Ging-Sou, Tin-Hungh nyei domh lingc, bun mbuo hnamv Tin-Hungh hnamv nzengc hnyouv, nzengc eix, nzengc cong-mengh, nzengc qaqv. Tin-Hungh bun nyei lingc, bun mbuo hnamv mienh hnangv. Mbuo juangc jienv yiem, mbuo oix zuqc laanh hnamv laanh. Mbuo juangc jienv yiem. Mienh muoz, mbuo juangc jienv yiem naaiv gapv zunv yiem naaiv. Tin-Hungh nyei eix bun mbuo se hnamv Tin-Hungh nzengc hnyouv, nzengc qaqv, nzengc za'eix, nzengc cong-mengh. Hnamv mienh hnangv hnamv ganh nor. Bun mbuo hnamv Tin-Hungh hnamv nzengc hnyouv, nzengc eix, nzengc cong-mengh, nzengc qaqv. Tin-Hungh bun nyei lingc, bun mbuo hnamv mienh hnangv hnamv ganh nor. Se gorngv laanh hnamv laanh, zoux bun zuangx mienh zieqv duqv gorngv mbuo benx Ziouv nyei sai-gorx. Tin-Hungh nyei domh lingc. oix zuqc doqc Ging-Sou, lingh wuonh Ziouv haih longx, hnamv Ziouv, Ziouv hnamv mienh, yaac aengx hnamv Ging-Sou. Tin-Hungh nyei domh lingc bun mbuo hnamv Tin-Hungh, hnamv nzengc hnyouv nzengc eix, nzengc cong-mengh nzengc qaqv. Tin-Hungh bun nyei lingc hnamv mbuo hnamv mienh. Tin-Hungh nyei domh lingc, Tin-Hungh nyei domh lingc bun mbuo hnamv Tin-Hungh, hnamv nzengc hnyouv nzengc eix, nzengc cong-mengh nzengc qaqv. Tin-Hungh bun nyei lingc bun mbuo hnamv mienh hnangv hnamv ganh nor. Tin-Hungh nyei domh lingc bun mbuo hnamv Tin-Hungh. Hnamv Tin-Hungh hnangv nor nor? Nzengc hnyouv, nzengc za'eix, nzengc qaqv, nzengc cong-mengh, aengx bun mbuo hnamv mienh hnangv hnamv ganh nor. Naaiv se Tin-Hungh nyei lingc bun taux meih caux yie. Tov Tin-Hungh ganh tengx jienv mbuo, bun mbuo haih hnamv Tin-Hungh nzengc hnyouv, nzengc qaqv, nzengc za'eix, nzengc cong-mengh, weic zuqc mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh hlo haic. Mbuo nyei naaiv dauh Ziouv Tin-Hungh se dongh zeix lungh zeix ndau yaac zeix maanc muotc wuov dauh Ziouv Tin-Hungh. Tin-Hungh hlo haic, puix duqv mbuo zaangc yaac puix duqv mbuo ceng wuov dauh. Mbuo yietc zungv dorh mbuo nyei qiex, dorh mbuo nyei hnyouv, dorh mbuo nyei sin, dorh mbuo nyei lingh wuonh bieqc daaih ceng taaih Ziouv Tin-Hungh. Aamen nyei fai? Aamen nyei fai? Aamen. Ziouv gengh hlo haic orqc. Ziouv Yesu aac, yie bungx jienv hnyouv zuov mangc meih, weic zuqc Ziouv ganh zeix lungh zeix maanc muotc wuov dauh Ziouv Tin-Hungh. Yie bungx jienv hnyouv zuov mangc meih, weic zuqc Ziouv ganh zeix lungh ndiev nyei maanc muotc. Haaix zanc buatc haic, haaix zanc zuqc haiz maaih ong-wuic, yiem gu'nyuoz lungh ndiev Ziouv zeix nyei ganh. Yie longc hnyouv ceng Tin-Hungh. Aamen. Weic zuqc Ziouv Tin-Hungh daaih njoux zuiz-mienh wuov dauh Ziouv, Ziouv gengh hlo haic. Haic, Ziouv gengh hlo haic. Yie longc hnyouv ceng Ziouv dongh daaih njoux zuiz-mienh. Ziouv gengh hlo haic, Ziouv gengh hlo. Haaix zanc hnamv taux, haaix zanc hnamv taux Tin-Hungh, ninh gengh maiv korv-fiqv. Ninh nyei ndoqc Dorn jiez daaih tengx mienh deix zuiz. Zuqc siouc kouv naaiv dingc wuov ziepc zanc qaqv weic yie, yie doqc zieqv Ziouv weic Ziouv. Mbuo heuc jienv ceng Ziouv Tin-Hungh, ceng taaih Ziouv Tin-Hungh. Ziouv Tin-Hungh gengh hlo haic wuov dauh Ziouv Tin-Hungh. Haic, Ziouv gengh hlo haic. Yie longc hnyouv ceng Tin-Hungh daaih njoux zuiz-mienh. Ziouv gengh hlo haic, Ziouv gengh hlo haic. Ziouv daaih nyei hnoi, nyei hnoi maiv nzauh fuix haic buangh lungh mingh. Ninh daaih dorh yie nzuonx mingh yiem mbuo tin-dorngh. Yie oix bueix jiex ninh hingh nziaauc mienh maaih ceng-ndoqv, aengx ceng ninh gorngv yie nyei Ziouv gengh hlo haic. Yie longc hnyouv ceng Ziouv dongh daaih njoux zuiz-mienh wuov dauh Ziouv Tin-Hungh. Ziouv gengh hlo haic. Ziouv gengh hlo haic. Yie longc hnyouv ceng Tin-Hungh. Hnyouv ceng Ziouv dongh daaih njoux zuiz-mienh. Ziouv gengh hlo haic. Yie longc hnyouv ceng taaih Ziouv Tin-Hungh. Yie longc haih hlo jiex wuov dauh Ziouv Tin-Hungh. Yie buatc Njoux Ziouv Yesu yiem meih nyei maengc caux yie nyei maengc. Ziouv maaih njang-laangc nzueic haic. Yie oix ceng taaih Ziouv Tin-Hungh. Mbuo oix gueic jienv baaix ceng taaih Ziouv Tin-Hungh. Yie nyei Ziouv Yesu cing-nzengc haic nyei Ziouv. Yie oix gueic njiec yiem meih nyei nza'hmien. Ziouv se Tin-Hungh, yietc liuz ziangh jienv nyei wuov dauh Ziouv Tin-Hungh. Ziouv Yesu nyei mbuox hlang jiex nyei mbuox. Bun mbuo bieqc daaih juangc jienv ceng taaih Ziouv Tin-Hungh oc. Ninh gorngv, yie buatc Njoux Ziouv Yesu. Oix bun Ziouv Yesu yiem mbuo nyei maengc, bun mienh duqv buatc Ziouv Yesu. Ziouv, Ziouv Yesu, yiem yie nyei maengc, Ziouv maaih njang-laangc nzueic haic, yie oix ceng ninh. Gueic jienv baaix ceng yie nyei Ziouv Yesu, cing-nzengc haic nyei Ziouv, yie gueic njiec yiem meih nyei nza'hmien. Ziouv se Tin-Hungh, yietc liuz ziangh jienv wuov dauh Ziouv, Ziouv Yesu. Yie buatc Njoux Ziouv Yesu. Yie buatc Njoux Ziouv Yesu yiem yie nyei maengc. Ziouv maaih njang-laangc nzueic haic, yie oix ceng ninh. Gueic jienv baaix ceng. Gueic jienv baaix ceng yie nyei Ziouv Yesu, cing-nzengc haic nyei Ziouv, yie gueic njiec yiem meih nyei nza'hmien. Ziouv se Tin-Hungh, yietc liuz ziangh jienv wuov dauh Ziouv, Ziouv. Gueic jienv baaix ceng Ziouv Tin-Hungh, mbuo gueic jienv baaix ceng. Gueic jienv baaix ceng yie nyei Ziouv Yesu, cing-nzengc haic nyei Ziouv, yie gueic njiec yiem meih nyei nza'hmien. Ziouv se Tin-Hungh, yietc liuz ziangh jienv wuov dauh Ziouv, Ziouv Yesu nyei mbuox. Ziouv, Ziouv Yesu Zaangc Diex, yie oix ceng meih. Ziouv, Ziouv Yesu Zaangc Diex, Ziouv zeiz ziangh maengc daaih. Haa^le^lu^yaa. Yaac laengz ziangh nyei Ziouv laengz gorngv, hnoi-hnoi Ziouv caux meih yiem, muonz-muonz Ziouv laengz gorngv caux meih yiem, caux yie yiem. Maiv haih la'kuqv, yie hnoi-hnoi oix caux meih yiem, yie muonz-muonz oix caux meih yiem, yie zanc-zanc oix caux meih yiem. Ziouv, Ziouv Yesu Zaangc Diex, Aamen. Ziouv, Ziouv Yesu Zaangc Diex, zeiz nyei Ziouv, ninh se dongh zeix ziangh maengc daaih wuov dauh. Ziouv zoux yie nyei Njoux Ziouv, yaac laengz ziangx ngaengc waac gorngv, yie hnoi-hnoi oix caux meih yiem. Oix caux meih yiem, yie muonz-muonz oix caux meih yiem, yie zanc-zanc oix caux meih yiem. Maiv haih la'kuqv, yie hnoi-hnoi oix caux meih yiem, yie muonz-muonz oix caux meih yiem, yie zanc-zanc oix caux, yie hnoi-hnoi oix caux meih yiem. Yie hnoi-hnoi oix caux meih yiem, yie muonz-muonz oix caux meih yiem, yie zanc-zanc oix caux meih yiem. Maiv haih la'kuqv, yie hnoi-hnoi oix caux meih yiem, yie muonz-muonz oix caux meih yiem, yie zanc-zanc oix caux meih yiem. Mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh laengz waac gorngv ninh hnoi-hnoi caux meih yiem, ninh muonz-muonz caux meih yiem, ninh maiv guangc meih, ninh maiv leih nqoi meih. Mv gunv meih lungh muonz zanc meih bueix njiec fai meih souv jiez sin, meih yangh mingh mingh ndeic, meih jiex mungv, naaiv dauh Ziouv Tin-Hungh caux meih yiem, zanc-zanc yiem, hnoi-hnoi muonz-muonz caux meih yiem. Hnangv naaiv mbuo cuotv qiex ceng taaih Ziouv Tin-Hungh, laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Mbuo daux gaux caux jaax oix cuotv qiex ceng taaih Ziouv Tin-Hungh. Ziouv, yie mbuo ceng taaih meih loz-hlang zingx nyei dauh Ziouv Tin-Hungh. Meih laengz nyei ngaengc waac, meih gorngv meih hnoi-hnoi ceix yie mbuo yiem, meih muonz-muonz caux yie mbuo yiem, meih zanc-zanc caux yie mbuo yiem. Yie mbuo ceng taaih meih. Meih maiv haih la'kuqv yie mbuo, baamh mienh haih la'kuqv, mv baac Ziouv Tin-Hungh maiv la'kuqv yie mbuo, maiv guangc yie mbuo. Meih hnoi-hnoi caux yie mbuo dongh yiem. Meih hnoi-hnoi caux yie mbuo dongh yiem, muonz-muonz caux yie mbuo dongh yiem. Yie mbuo oix juangc jienv ceng taaih meih, loz-hlang jiex wuov dauh Ziouv Tin-Hungh. Mbuo aengx baaux yietc nzunc Njoux Ziouv Yesu Zaangc Diex oc. Njoux Ziouv Yesu Zaangc Diex. Njoux Ziouv Yesu Zaangc Diex, Ziouv zeiz ziangh maengc daaih. Ziouv zoux yie nyei Njoux Ziouv, yaac laengz ziangh ngaengc waac. Yie hnoi-hnoi oix caux meih yiem, yie muonz-muonz oix caux meih yiem, yie zanc-zanc. Mbuo faix mbuox ceng taaih Ziouv Tin-Hungh oc. Mbuo hnoi-hnoi oix caux meih yiem, yie muonz-muonz oix caux meih yiem, yie zanc-zanc oix caux. Yie hnoi-hnoi oix caux meih yiem. Ziouv Tin-Hungh gorngv ninh hnoi-hnoi oix caux meih yiem, muonz-muonz oix caux meih yiem, zanc-zanc norm-norm ziangh hoc ninh caux meih, caux yie yiem. Zanc oix caux meih yiem, maiv haih la'kuqv. Yie hnoi-hnoi oix caux meih yiem, yie muonz-muonz oix caux meih yiem, yie zanc-zanc oix caux meih yiem, maiv haih hnamv jiex. Ziouv Tin-Hungh caux meih caux yie yiem, mbuo maiv gamh nziex, aamen fai? Lungh hnoi Ziouv Tin-Hungh caux mbuo yiem, aamen fai? Lungh muonz zanc Tin-Hungh caux mbuo yiem, aamen fai? Norm-norm qangx norm-norm ziouc Tin-Hungh caux mbuo yiem, aamen. Aamen. Hnangv nor mbuo oix dorh mbuo nyei hmuangv doic. Tin-Hungh caux mbuo yiem, Tin-Hungh hnamv haic mbuo. Ih hnoi naaiv deix i ziex hnoi mbuo dorh jienv mbuo hmuangv doic orqc, daaih taux naaiv zaangv wuonv hmuangv doic yiem maiv wuonv nyei baamh gen. Mbuo dorh mbuo nyei hmuangv doic bieqc daaih yiem Tin-Hungh nza'hmien mbuox Tin-Hungh gorngv, Diex aah, yie oix dorh yie nyei hmuangv doic taux meih nza'hmien weic buoqc zaangc meih. Yie mbuo i hmuangv, yie mbuo i gox oix bieqc taux meih nza'hmien daaih buoqc zaangc meih. Ceng taaih Ziouv Tin-Hungh. Diex aah, yie oix buoqc zaangc ceng taaih meih. Diex aah, yie dorh yie nyei hmuangv doic, meih nyei nza'hmien weic buoqc zaangc meih. Tov meih fiuv meih, meih nyei jauv caux za'eix. Tov bun mbuo maiv qaqv gan meih caux muangx waac, bun yie mbuo zoux horpc jaax, bun njang-laangc meih. Diex aah, yie dorh yie nyei hmuangv doic nyei nza'hmien weic gan jienv meih. Tov meih fiuv meih, meih nyei jauv caux za'eix. Tov bun mbuo maiv qaqv gan meih caux muangx waac, bun yie mbuo zoux horpc jaax, bun njang-laangc meih. Diex aah, yie dorh yie nyei hmuangv doic, taux nyei nza'hmien weic buoqc zaangc meih. Tov meih fiuv meih, gan meih caux muangx waac, bun mbuo maiv qaqv gan meih caux muangx waac, bun mbuo zoux horpc jaax, bun njang. Mbuo aengx ceng taaih Ziouv. Diex aah, Diex aah, yie dorh yie nyei hmuangv doic caux meih nyei nza'hmien weic buoqc zaangc meih. Tov meih fiuv meih, meih nyei jauv caux za'eix. yie dorh yie nyei hmuangv doic, meih nyei nza'hmien weic gamh nziex meih. Tov meih fiuv meih, meih nyei jauv caux za'eix. Tov bun mbuo meih qangx gan meih zoux muangx waac, bun yie mbuo zoux horpc yaac bun njang-laangc meih. Diex, yie dorh yie nyei hmuangv doic taux meih nyei nza'hmien weic fu-sux meih. Tov meih fiuv meih, meih nyei jauv caux za'eix. Tov bun mbuo meih qangx gan meih zoux muangx waac, bun yie mbuo zoux horpc yaac bun njang-laangc meih. Mbuo oix mbuox Ziouv Tin-Hungh gorngv, Diex, yie dorh yie nyei hmuangv doic daaih taux meih nyei nza'hmien, oix buoqc zaangc meih, oix ceng taaih meih. Yaac tov meih ganh ceix fuqv bun mbuo nyei hmuangv doic yiem mbuo hmuangv doic gu'nyuoz, bun mbuo maaih hnamv bun doic nyei hnamv. Yie oix bun meih. Naaiv za'gengh zien yiem yie nyei hnyouv cuotv daaih. Yie goux meih yaac dorh jienv meih. Meih bun naaiv nyungc nyei hnamv jiex taux mbuo nyei maengc nyei hnamv yie oix bun meih. M'jangc dorn baaux ndaangc oc, m'jangc dorn baaux liuz, dangh sieqv dorn cingx daaih caux jienv baaux. Nyei hnamv yie oix bun meih, naaiv za'gengh zien yiem hnyouv cuotv daaih. Yie goux meih yaac dorh jienv meih, maiv bun meih buangh zuqc kouv naanc. Dorh Ziouv Tin-Hungh, dorh jienv mbuo i hmuangv haic, duqv laanh hnamv laanh, duqv Ziouv nyei fuqv weic Ziouv beu mbuo. Mbuo laanh hnamv laanh nyei jauv za'gengh zien yiem mbuo hnyouv cuotv daaih. Naaiv za'gengh yietc liuz yaac se tov Tin-Hungh ceix fuqv mbuo muangx. Dorh ziec Ziouv Tin-Hungh. Dorh ziec Tin-Hungh, dorh jienv mbuo i hmuangv haic, duqv laanh hnamv laanh, duqv Ziouv nyei fuqv weic Ziouv beu mbuo. Mbuo laanh hnamv laanh nyei jauv za'gengh zien yiem mbuo hnyouv cuotv daaih. Naaiv za'gengh yietc liuz yaac se tov Tin-Hungh ceix fuqv mbuo. Dorh ziec Ziouv Tin-Hungh. Dorh ziec Tin-Hungh, dorh jienv mbuo i hmuangv haic, duqv laanh hnamv laanh, duqv Ziouv nyei fuqv weic Ziouv beu mbuo. Ziouv beu jienv mbuo nyei hnyouv, tov Ziouv ceix fuqv orn liuz. Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh, dongh Tin-Hungh hnamv haic yie mbuo, dorh jienv yie mbuo duqv maaih qangx taux Tin-Hungh nyei nza'hmien daaih buoqc zaangc yaac ceng taaih Ziouv Tin-Hungh. Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo hnamv, dongh yie mbuo maaih hnamv yiem yie mbuo i hmuangv, yie mbuo oix bun doic. Yie mbuo oix hnamv jaax hnangv Tin-Hungh hnamv yie mbuo nor, hnamv yietc seix. Ziouv Tin-Hungh hnamv yie mbuo maiv haih goiv yienc. Tov Tin-Hungh ganh tengx jienv mbuo, haih bun mbuo hnamv doic, hnamv doic yietc liuz yietc seix, hnamv meih yietc seix. Naaiv seix yie laengz hnamv meih nduqc dauh hnangv orqc. Nqa'haav laai mbuo lorz buatc mbuo nyei m'sieqv dorn naaiv auv daaih nanv jienv buoz, nanv jienv buoz liuz, mbuo oix baaux deix nzung orqc, m'jangc dorn baaux ndaangc, m'sieqv dorn aengx caux jienv baaux gorngv, naaiv seix yie laengz hnamv meih nduqc dauh hnangv. Nanv jienv buoz oc. O, laengz zingh oc. Hnamv meih yietc liuz yietc seix oc. Naaiv seix yie laengz hnamv meih nduqc dauh, zuqc meih zoux auv. Auv aac, mangc jienv nqox nyei hmien maah, nqox baaux nzung nyei ziangh hoc aac. Dorh ziex haic ziouc bun meih daaih zoux cai-doix. Yie yaac gengh oix hnamv meih yietc liuz yietc seix. Sieqv dorn baaux. Zoux nqox nyei mienh mangc jauv nyei mienh oc. Mangc jauv nyei mienh. Mangc liuz m'zing, longx haih ziec nyei. Yie duqv meih. Yie duqv meih, maiv gunv yiem haaix, yie caux meih juangc yiem yietc liuz. Maaih baengc maaih nzauh, baengh orn fai longc haaix nyungc, mbuo juangc yiem taux naaiv seix jiex mingh. Nyei gorngv yie aengx oix mbuox meih gorngv, yie kungx haih hnamv jienv meih camv jienv faaux naaiv. Tov mbuo Zaangc Diex bun mbuo yietc seix baengh orn, hnangv ih hnoi nor, norm ziangh hoc bun mbuo i hmuangv nanv jienv buoz, huin mienh daaih mangc jienv jaax. Oix gorngv hiuv binc mbuo gorngv aqv. Oix mbuox meih auv gorngv, yie hnamv meih yietc duqv nyei. Auv oix mbuox gorngv, yie hnamv meih yietc duqv nyei. Oix mbuox gorngv, yie hnamv meih yietc seix. Mbuox auv, mbuox auv, huin mienh mingh mangc jaax auv. Huin mienh mingh mangc jaax auv. Mv baac dongh hnomv hmien oc. Mbuox auv gorngv, yie hnamv meih yietc liuz yietc seix. Yiem hnyouv gorngv cuotv orqc. Oix bun mbuo longc naaiv norm ziangh hoc, longc naaiv diuh nzung. Huin mienh mingh mangc jaax auv, huin mienh mangc jienv jaax. Dongh nyaiv maah, nyaiv hiuv laeh. Nyaiv haic orqc. Bun mbuo mbuox doic, naaiv seix yie laengz hnamv meih nduqc dauh hnangv. Duqv meih zoux auv se weic Tin-Hungh nyei en orqc. Za'gengh dor-ziec haic Ziouv Tin-Hungh bun meih daaih zoux yie nyei cai-doix. Yie yaac gengh oix hnamv meih yietc liuz yietc seix. M'sieqv dorn mv baac hnangv nor mbuox m'jangc dorn nor, m'sieqv dorn nyei. Se nduqc dauh dongh Ziouv zeix daaih orqc, bun yie caux yie zoux dorc yiem naaiv baamh gen. Maiv gunv yiem haaix, hnyouv yaac maaih baengh orn weic zuqc duqv Tin-Hungh zeix mbuo daaih benx cai-doix. Gorngv mbuo deix maaih yiem haaix. Hnangv nor lorqc, aengx gorngv mbuo deix, maiv mbuo maiv lorqc naaiv. Maiv gunv yiem haaix, yie hnyouv yaac maaih baengh orn orqc. Liuz duqv Ziouv ziux goux weic zuqc mbuo benx cai-doic dongh Tin-Hungh zeix daaih bun mbuo oc. Ok, nor mbuo aengx juangc jienv baaux yietc nzunc oc. Naaiv se yie laengz hnamv meih. Haaix dauh mv gaengh nanv buoz, mv bun loz-aanx nyanc aqv oc. O, meih mbuo i hmuangv duqv loz-aanx nyanc aqv, fin-saeng aah. Ok, naaiv se oc. Naaiv se yie laengz hnamv meih nduqc dauh, Ziouv meih zoux auv se weic Tin-Hungh nyei en. Dorh ziex haic Ziouv bun meih daaih zoux cai-doic. Yie yaac hnyouv oix hnamv meih yietc liuz yietc seix. Meih se nduqc dauh dongh Ziouv ceix daaih, bun yie caux yie ih hnoi auv zueiz gorx. Yiem naaiv baamh gen, dorh ziex Ziouv ceix meih daaih benx cai-doic. Maiv gunv yiem haaix, yie hnyouv yaac maaih baengh orn. Yie zuqc meih, yie zuqc meih. Maiv gunv yiem haaix, yie caux meih juangc yiem yietc liuz. Maaih baengc maaih nzauh, baengh orn fai ndongc haaix jomc, mbuo oix juangc yiem taux naaiv se yie mingh. Nyei hnangv yie aengx oix mbuox meih gorngv, yie duqv haiz hnamv jienv meih camv jienv faaux naaiv. Tov mbuo Zaangc Diex bun mbuo yietc seix baengh orn. Hnangv ih hnoi nor, yie duqv meih. Yie duqv meih. Maiv gunv yiem haaix, yie caux meih juangc yiem yietc liuz. Maaih baengc maaih nzauh, baengh orn fai ndongc haaix jomc, mbuo oix juangc yiem taux naaiv se jiex mingh. Nyei hnangv yie aengx oix mbuox meih gorngv, I love you. Yie hnamv meih. Tov mbuo Zaangc Diex bun mbuo yietc seix baengh orn. Hnangv ih hnoi nor, mingh taux yie yietc seix jiex. Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh dorh jienv yie mbuo duqv maaih qangx daaih taux naaiv norm wuic zaangv wuonv hmuangv doic yiem maiv wuonv nyei baamh gen. Ziouv Tin-Hungh aac, tov meih yiem naaiv yie mbuo yietc zungv bieqc taux naaiv norm wuic. Tov meih Singx Lingh zoux gong. Tov meih ganh dorh jienv fin-saeng, bun nyutc sinx fin-saeng dorh nyei waac, dorh Ging-Sou nyei waac, dorh njaaux nyei jauv daaih njaaux yie mbuo, bun mbuo duqv hoqc hiuv taux hmuangv doic nyei jauv, zaangv wuonv yiem hmuangv doic, yiem naaiv maiv wuonv nyei baamh gen oc. Tov meih ganh ceix fuqv njiec yiem yie mbuo juangc jienv hoqc nyei ceng taaih meih. Hnangv nor daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. M'jangc dorn aac, huin mingh mbuox mangc jienv auv gorngv, I love you. Yietc i buo, I love you. Auv maaih zuqc mbuox nzangc nqox mborqc. Auv aac, yietc i buo. Yie hnamv meih. Auv, Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv oc. Nor mbuo bun norm ziangh hoc fin-saeng oc, fin-saeng faaux daaih zunh doz bun mbuo. สอง สาม Caux yie mienh muoz-doic aac, njien-youh orn-lorqc nyei fai? Maiv maaih haaix nyungc gauh orn-lorqc jiex mbuo Giduc mienh gapv zunv buoqc zaangc Ziouv Tin-Hungh. Maiv maaih haaix nyungc gauh orn-lorqc naaiv, weic zuqc ih zanc mbuo hoqc dieh hnoi mingh taux tin-dorngh, mbuo yietc liuz juangc jienv buoqc zaangc Tin-Hungh. Hnangv nor, yie oix da'yietv laengz zingh Ziouv Tin-Hungh zoux mbuoqc horngh nyei sic bun taux mbuo, maiv daan yiem Taiv Nguyen Saengv, mv baac yiem naaiv Janx-Zei Guoqv, yiem Taiv-Guoqv, yiem Meiv-Guoqv, yiem ziex norm guoqv. Ih zanc mienh yiem lungh ndiev mangc buatc mbuo koi wuic yiem naaiv, weic zuqc mbuo zoux nyei nyungc-nyungc bungx cuotv lungh ndiev nzengc. Tin-Hungh zoux mbuoqc horngh nyei sic bun mbuo. Tin-Hungh hinc ninh nyei hnamv bun mbuo. Da'yietv laengz zingh Tin-Hungh. Da'nyeic laengz zingh gong-mienh camv gau. Ndau wuov nyei tengx mbuo nyei gong-mienh, ziex yiemc ziex yiemc gong-mienh camv gau, meih mbuo yaac tengx jienv liuc leiz gong. Mv baac yie oix tov mbuox mbuo yietc zungv, meih mbuo haiz yie nyei mbuox gauh maac, haiz yie nyei mbuox gauh nqaengc, mv baac zien-zien yie nyei mbuox mv longc jienv. Longc jienv se Ziouv Tin-Hungh. Da'nyeic daaih dongh zanc mv deix yietc zungv gong-mienh naaiv, ninh mbuo haaix zanc yie maaih ziex nzunc yie mau, ninh mbuo zuqc caengx jienv yie, mv bun yie ndorpc, mv bun yie king. Hnangv naaic mv deix yietc zungv gong-mienh, maaih deix yiem Meiv-Guoqv, maaih deix yiem Taiv-Guoqv nor, hnamv daaih ndau wuov nyei, yie gorngv ninh mbuo nyei mbuox nor haih gorngv dorngc nyei mv bei, weic zuqc a'hmuangx baac haiz orn-lorqc haic nor, ziangh muonz maiv haih njormh. Ih ndorm ndau wuov nyei longc nqorngv yangh jauv, mv zeiz longc zaux yangh jauv. Ndau wuov nyei mv deix i hmuangv ninh mbuo dorng jaa daaih, ndau wuov Kaeqv caux ndau wuov nyei Yonaa, ninh mbuo dorng jaa daaih mv gaengh ndongc haaix lauh, corc zeiz hnamv nyei mueiz, corc zeiz ndau wuov nongh gau, corc zeiz ndau wuov maaih mueiz haic, ndau wuov i hmuangv yiem Taiv deic daaih. Liuz mv deix i hmuangv ninh mbuo yiem Meiv-Guoqv, ndau wuov nyei mbuo haiz jiex nyei naaiv Gauv Orn, ninh maaih domh mienh mbuox heuc Jiem Hinv, yie mv nangc ndau wuov heuc Guenx, kungx heuc Jouh Weiv, Jouh Weiv hnangv. Ninh mv nangc hiuv duqv domh mienh mbuox. Naaiv Jouh se yie nyei dorc, yie mbuo juangc deic-bung hlo daaih. Liuz mbuo haaix dauh yaac hiuv duqv Lai Jiem Fin-Saeng, Lai Jiem Fin-Saeng yietc dauh Tin-Hungh bun zingh nyeic ninh, haih dorh mbuo buoqc zaangc, haih dorh mbuo gorngv waac nyienz, gorngv waac jatv. Lai Jiem Fin-Saeng gengh maaih norm zingh nyeic. Ninh nyei la'saengx mbungv, ndau wuov Meix Cing, meih mbuo yaac hiuv duqv ninh nyei, weic zuqc ninh daaih njaaux jiex yiem 2018 nyei wuic. Liuz mv doix nor, ndau wuov nyei Gauv se yie mbuo jiu-baang mienh, ndau wuov i hmuangv, ndau wuov nyei Muangx Zoih, ninh nyei ndau wuov siec mbuox hnangv nor heuc, ndau wuov nyei yie haih gorngv dorngc nyei, mv baac ndau mbuo zuqc maaih cien daaih kungx heuc nyiemc cien hnangv nor, mv jangx mbuox. Naaiv caux yie mbuo juangc jiu-baang mienh. Ih zanc dauh se yie nyei la'saengx mbungv. Mv maaih ninh nor yie daaih king mingh lauh aqv. Maiv haih ndau wuov caengx ganh mv jiex. Naaiv nyei la'saengx mbungv, la'bienh mienh heuc Goiv Fuqv. Yie mingh taux ninh nyei domh mienh nyei biauv nimc jienv ninh daaih tengx yie zoux auv. Naaiv ndau wuov Fuqv Nquenc, Fuqv Nquenc mbuo i hmuangv ninh mbuo yiem California saengv, ndau wuov nyei ninh se benx borng yie wuov dauh, yiem yie mbuo mbenc norm gorn gorngv heuc ceix hmuangv doic weic Giduc norm gorn naaiv, ndau wuov nyei ninh se benx ndau wuov borng yie wuov dauh, yaac gengh tengx duqv camv haic ninh nyei m'sieqv dorn. Ndau wuov nyei Naaic Luangh yaac benx yie mbuo mienh muoz nyei cien, maaih cien nyei. Mv dauh Jiem Fioux Fin-Saeng meih mbuo hiuv duqv ninh nyei oc, meih mbuo hiuv duqv nzengc aqv. Yiem naaiv Janx-Zei Guoqv weic zuqc gorngv taux baengc nyei jauv, gorngv taux ndau wuov nyei camv nyungc dongh wuov mbuo mv bungx laangc naaic wuov, meih mbuo naaic ninh. Ninh gengh yietc dauh ndau wuov nyei hnamv mbuo Iu-Mienh yaac hiuv duqv taux ndau wuov baengc nyei jauv, ndie nyei jauv camv nyei nor, meih mbuo hiuv duqv ndau wuov Jiem Fioux Fin-Saeng. Ninh nyei la'saengx mbungv ndau wuov kungx heuc domh miangh, domh miangh hnangv. Ndau wuov nyei mbuox heuc Nyingv Zoih oc. Ndau wuov nyei, naaiv benx mbuo mienh nyei yietc dauh ndie-sai yiem Taiv deic, ndau wuov Lai Jiem, Lai Mengh, Lai Jiem dongh wuov jiex dauh, mv dauh Lai Mengh. Ndau wuov Lai Mengh Gorx benx yietc dauh ndie-sai yiem Taiv deic. Naaiv se Gorx nyei m'sieqv dorn, Kaeqv Yienx, Bienh Kaeqv Yienx, se benx ninh nyei la'saengx mbungv yiem Taiv deic daaih. Liuz, mv dauh Saan Cing Fin-Saeng, meih mbuo maaih ziex dauh benx ninh nyei horqc saeng, ninh duqv daaih njaaux Ging-Sou yiem naaiv Hà Nội, ndau wuov camv baan nyei, dongh daaih hoqc Ging-Sou wuov deix maaih ziex dauh mbuo zieqv duqv ndau wuov Saan Cing Fin-Saeng, ninh nyei la'saengx mbungv. Buatc ziangh duqv faix nyei, ninh nyei mbuox yaac heuc Nyingv, mv baac zoux gong henv haic oc. Nyanc nor maiv nangc henv, mv baac zoux gong henv nyei. Liuz mv deix i doix ndau wuov nyei bieqc daaih caux mbuo mienh zoux gong yiem naaiv mv norm guanh se benx daauh hnyangx. Ninh mbuo, ninh nyei m'sieqv dorn benx ndau wuov nyei ndie-sai mueic mv baac Meih Ing oc. Yie ndau wuov nyei laaic ninh benx Janx weic zuqc ninh nyei hmien mueic hnangv Janx yaac hnangv mienh liuz baeqc hnangv Janx. Mbuo mienh nor se mv nangc baeqc oc, mv baac ninh baeqc nzueic hnangv Janx nor, cingx daaih ndau kungx laaic Janx dorngc Janx tov zuiz. Meih Ing, Meih Ing naaiv ndau wuov Saan Hiaang ninh zoux gong yiem dienx taaih, caux Kie Fuqv fin-saeng mbuo zoux gong yiem dienx taaih. Ninh yaac maaih zingh nyeic zoux camv nyungc nyei. Mv dauh ndie-sai mueic se gorngv maaih baengc maaih qiemx zuqc ndie nor, naaic lorz naaiv Meih Ing ndau wuov nyei Lai Mengh fin-saeng ndie-sai caux jienv wuov, Jiem Fioux domh nauz. Hnangv naaic se laengz zingh haic ninh mbuo yietc zungv tengx gong camv haic, tengx jienv yiem naaiv wuic nyei ziex nyungc. Hnangv nor mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh yaac laengz zingh ninh mbuo. Dongh ninh mbuo yangh jienv jauv njiec nyei ziangh hoc, oix mbuox dangh mienh muoz, naaiv benx wuic nyei gong-ginx fai wuic nyei orn-mbaih nor, meih mbuo da'yietv oix tov zuiz meih mbuo camv. Mbuo a'hnoi piatv yietc hnoi mv duqv longc. Liuz dongh wuov yie mbuo mbenc daaih njaaux benx fiuv-guanh, njaaux benx fiuv-guanh. Dongh zanc mv deix naaiv maaih ziex dauh fin-saeng, ninh mbuo nyei sou-horngh mbenc daaih yiem naaiv, funx jienv gorngv oix njaaux mbuo benx ndau wuov fiuv-guanh, mbuo oix bun nqoi m'jangc maaih m'jangc, m'sieqv maaih m'sieqv. Mv baac weic a'hnoi nyei hnoi-nyieqc mbuo ndortv mingh. Hnangv naaic maiv haih duqv aqv, maiv haih faam maiv bieqc, maiv haih bun dorngx mbuo daaih longc aqv. Hnangv nor ninh mbuo maaih ziex dauh mv haih duqv njaaux, mv haih duqv taan dongh ninh mbuo mbenc daaih nyei. Mv baac yiem naaiv, yietc zungv sou-horngh yiem naaiv bun mienh muoz haih dorh nzuonx mingh doqc mangc, haih dorh nzuonx mingh ndau wuov taan mbuox ganh dauh. Yietc zungv yie njaaux nyei nor yiem naaiv maaih deix zunh doz nyei se mv zeiz yiem naaiv. Mbuox dangh mbuo duqv hiuv oc. Ndau wuov nyei orn-mbaih yaac pioux nzengc mi'aqv. Orn-mbaih yaac mv doix dongh wuov yie mbuo mbenc daaih. Wuov weic zuqc mbuo oix zuqc zoux puix mbuo maaih nyei ziangh hoc. Hnangv naaic yie yaac mv oix longc ziangh hoc gorngv camv taux Tin-Hungh zoux mbuoqc horngh nyei sic bun taux mbuo Iu-Mienh ndongc haaix. Mv baac yie oix mbuox mbuo, a'ndorm mbuo buatc yie cuotv mingh buangh ninh mbuo zoux hlo nyei Janx, mingh buangh ninh mbuo naaiv Taiv Nguyen Saengv nyei bieiv, yaac buangh ninh mbuo goux sic nyei domh bieiv, yaac aengx buangh ninh mbuo Janx-Baeng nyei domh bieiv. Maaih ziex yiemc nyei domh bieiv ninh mbuo zueiz yiem ndau ga'nyiec. Ninh mbuo ndongc haaix yaac oix buangh yie. Yie a'hneiv nyei mingh buangh ninh mbuo. Liuz aeqv, duqv gorngv taux mbuox ninh mbuo, mbuo zoux nyei gong naaiv weic haaix diuc. Yie mbuox ninh mbuo gorngv, yie mbuo nyei guanh mbenc daaih nyei gong-bou, ndau wuov nyei biux mengh buo nyungc. Da'yietv, yie mbuo daaih njaaux mienh hnamv Tin-Hungh. Da'nyeic, yie mbuo daaih njaaux mienh mbuoqc hungh jaa, muangx hungh jaa. Da'faam, yie mbuo njaaux mienh laanh zoux horpc laanh, laanh dengv laanh, laanh hnamv laanh. Yie mbuo daaih zoux nyei gong taux zunv yiem mv deix buo diuc jauv-louc. Liuz bun ninh mbuo buatc taux gorngv mbuo zoux nyei jauv naaiv za'gengh tengx duqv mbuo horngc zaangc mienh, za'gengh tengx duqv yiemc yiemc mienh. Liuz yie yaac mbuox ninh mbuo gorngv, haaix norm deic-bung oix wuonv, haaix norm saengv oix wuonv, haaix norm ndau wuov nyei mungv oix wuonv, wuov deix dorngx oix zuqc maaih wuonv yiem hmuangv doic. Se gorngv hmuangv doic maiv wuonv, wuov norm mungv naaic lunc nzengc. Se gorngv mungv lunc, saengv yaac lunc. Se gorngv saengv lunc, deic-bung yaac lunc. Hnangv naaic yie duqv qangx zunh deix doz bun dongh wuov ninh mbuo zoux hlo wuov deix. Yiem yie seix zeiv yie mv hnamv taux gorngv maaih qangx haih duqv buangh ninh mbuo zoux hlo nyei jien-fouv. Mv nzunc taux daaih aeqv, duqv buangh ninh mbuo, liuz yaac duqv caangv jienv zunh deix doz nangv nyei bun ninh mbuo weic zuqc wuov tengx, tengx faan, tengx douc waac bun ninh mbuo. Hnangv nor, dongh yiem naaiv Taiv Nguyen wuov dauh saengv ziouv, ninh mbaaix mbaaix deix yie, ninh gorngv mbuox yie, Hnangv naaic dih hnoi meih aengx daaih oc nor. Ninh gorngv, dih hnoi meih aengx daaih oc. Naaiv yie laengz zingh haic ninh. Se mbuo nyei gong-bou, dongh wuov mbuo hnamv jienv mbenc daaih oix liuc leiz wuov, mv duqv nzoih, mv baac mbuo duqv mbu'ziex, mbuo juangc jienv longc. Yie taan nyei Ging-Sou waac houx-dauh heuc, dongh wuov meih mbuo haaix dauh ndau wuov nyei jaan gauh henv deix, gauh maaih deix qaqv wuov tengx yie taan norm ga'naaiv pien deix weic zuqc torngv zuqc wuov, torngv zuqc houx-dauh. Taan jiex, taan jiex mv bung fai? Meih mbuo mangc meih mbuo nyei sou yiem da'10 pin. Mbuo koi mangc yiem ga'ndiev wuov. Fiev jienv yietc pin, i pin, buo pin, mbuo mangc ga'ndiev wuov da'10 wuov pin. Ninh nyei houx-dauh, mbuo nyei domh wuic nyei houx-dauh. Haaix dauh haih jangx duqv mbuo nyei domh wuic nyei houx-dauh naaic haaix nyungc? Zaangv wuonv hmuangv doic yiem maiv wuonv nyei baamh gen. Hnangv nor yie oix mbuox mbuo gorngv mbuo daaih taux naaiv wuic, haaix dauh la'guaih caux bouc dorngc jauv taux naaiv wuic? Zungv mv maaih, zeiz nyei haah? Mv maaih. Mv baac yie hiuv duqv gorngv maaih deix meih mbuo daaih za'gengh buangv hnyouv buangv eix nyei zuov jienv, ziex hnyangx nyei zuov jienv maaih norm wuic aqv, meih mbuo haih duqv daaih. Maaih deix nor mv zeiz mbuo ganh buangv hnyouv buangv eix oix daaih. Maaih deix nor nziex mienh kuinx meih mbuo. Maaih deix nziex mbuo nyei cai-doix ndau wuov nyei kuinx meih mbuo. Hnangv jaax nzunc baav nziex aapv aapv nor, heuc mbuo daaih. Mv gunv hnangv haaix yie mbuox mbuo, mbuo daaih taux naaiv wuic mv maaih yietc dauh ndortv buonv. Mv maaih yietc dauh ndortv buonv. Weic haaix diuc? Yie mbuox mbuo, nyungc-nyungc kuv sic mbuo zoux yiem mv norm baamh gen, mbuo duqv zipv gong-zinh fai mbuo duqv zipv zingh nyeic. Se gorngv mbuo zoux gong bun gong-ziouv, zoux ziangx liuz gong-ziouv bun gong-zinh mbuo, ziangx mi'aqv, gong-ziouv mv qiemx haaix nyungc mbuo. Se gorngv mbuo zoux kuv sic weic Ziouv Tin-Hungh, mbuo duqv zingh nyeic yiem gu'nguaaic tin-dorngh zuov jienv mbuo mingh wuov zipv. Meih mbuo daaih naaiv wuic i buo hnoi maaih deix yie hiuv duqv mbuo gengh daaih go haic. Meih mbuo oix zuqc ndau wuov nyei geh ciex ndortc juqv siec norm ziangh hoc yiem meih mbuo nyei laangz njiec taux domh jauv liuz aengx bieqc domh cie ndaauv 10 lengh norm ziangh hoc daaih taux naaiv. Hiuv duqv mbuo gengh siev jeiv camv haic. Maaih deix mbuo mv maaih zinh, meih mbuo oix zuqc gaav zinh, gaav mienh muoz nyei zinh daaih taux naaiv wuic. Maaih deix nziex oix zuqc mingh maaic gong lauh gau cingx daaih bietv duqv zinh daaih naaiv wuic. Meih mbuo daaih naaiv wuic yaac siev jienv hmuangv doic ndau wuov nyei domh mienh diex maac, meih mbuo nyei gong-bou, dongh maaih saeng-kuv wuov deix, mbuo yungz saeng-kuv deix, mbuo yietc zungv siev yiem biauv. Meih mbuo daaih naaiv, yie mbuox mbuo, mv maaih yietc dauh ndortv buonv. Tin-Hungh buatc meih mbuo nyei hnyouv, Tin-Hungh hiuv duqv meih mbuo daaih naaiv. Meih mbuo nyei liangx-ndeic gong-bou yiem biauv, Tin-Hungh tengx liuc leiz, Tin-Hungh tengx beu goux. Dinh hnoi mbuo mingh tin-dorngh nyei ziangh hoc meih mbuo maaih zingh nyeic zuov jienv mbuo yiem wuov tin-dorngh. Mv baac mv zeiz dauh dauh haih duqv zipv zingh nyeic yiem tin-dorngh. Weic haaix diuc? Weic zuqc mv zeiz dauh dauh setv mueiz duqv mingh tin-dorngh. Maiv zeiz dauh dauh setv mueiz duqv mingh tin-dorngh. Hnangv naaic se gorngv meih siou liouh zingh nyeic camv gau setv mueiz, meih mv mingh tin-dorngh nor, zingh nyeic zuov jienv yiem wuov, mv maaih haaix dauh zorqv bun meih, meih ganh oix zuqc mingh zorqv. Hnangv nor yie mbuox mbuo mv ndortv buonv oc. Meih huin zaaix huin mbiaauc mingh mangc meih nyei auv, mbuox meih auv, Auv aac, fai nqox aac, mbuo daaih naaiv wuic mv ndortv buonv oc. Gunv gorngv aqv, gorngv mbuox meih mbuo nyei auv, gorngv mbuox nyei nqox aqv, mbuo daaih naaiv wuic mv ndortv buonv oc. Jaa duqv leiz, duqv leiz yiem tin-dorngh duqv ziangx. Hnangv nor mbuo daaih mangc ndau wuov nyei houx-dauh, zaangv wuonv hmuangv doic yiem maiv wuonv nyei baamh gen. Yietc nyungc mbuo haih zaangv wuonv hmuangv doic yiem maiv wuonv nyei baamh gen, mbuo oix zuqc zaangv wuonv mbuo nyei sienx fim. Yiem naaiv lungh ndiev nyungc-nyungc mbuo maaih nyei haih ndortv, nyungc-nyungc mbuo maaih nyei haih dingx laaih, nyungc-nyungc mbuo maaih nyei haih zitc, nyungc-nyungc mbuo maaih nyei haih nzengc ziangh hoc, nyungc-nyungc mbuo maaih nyei haih loz jienv mingh. ปัญหา O, ih hnyangx yie maaiz duqv norm điện thoại, maaiz daaih mv gaengh lauh, gox mi'aqv. Yietc hnyangx yie maaiz nor coc siang nyei, ih zanc yietc hnyangx zaih mi'aqv. Nyungc-nyungc jiex jienv ziangh hoc mingh, meih caux yie hnoi-hnoi yaac gox jienv mingh, mbuo mv maaih dauh lunx jienv mingh. Nor yie tov zorqv deix mbuo nyei fangx oc. Yie mv zeiz ndo wuov ndouh saaix gorngv yie nyei điện thoại ndongc haaix nzueic, mv zeiz dongh naaic, yie tov zorqv fangx hnangv. Ih zanc mbuo yiem naaiv gorngv jienv waac, mienh muoz yiem buangv lungh ndiev mangc jienv mbuo. Yiem dienx taaih mienh yaac buatc jienv mbuo. Diex hnoi mbuo nzuonx mingh, mbuo aengx ndo wuov koi daaih mangc. Jangx taux hnangv nor, yie naaic gaax mienh muoz, mbuo mingh ndoqv zaangh wuom fai mbuo mingh wuom domh zaangh wuom naaic, pou-tong mbuo dorh haaix nyungc mingh? Pou-tong mbuo dorh haaix nyungc mingh? Se gorngv mbuo mingh zaangh wuom nor, mbuo ndongc haaix oix zuqc dorh nyungc baav gan mbuo mingh, zeiz nyei saah? Se gorngv mbuo daaih naaiv wuic, se gorngv mbuo daaih naaiv wuic nor, yie naaic gaax mienh muoz doic, meih mbuo dorh haaix nyungc daaih zaangh Ziouv nyei waac? Mbuo dorh haaix nyungc daaih zaangh Ziouv nyei fuqv? Mbuo dorh haaix nyungc daaih zaangh Ziouv nyei en? Yie bun mbuo mangc taux mienh mingh zaangh wuom, ninh mbuo haih dorh mv deix, maaih deix heuc jaa-lorn, maaih deix heuc tongv, maaih deix heuc haaix nyungc mv hiuv, mbuo mienh waac yie ganh yaac hiuv maiv nzoih. Hiuv duqv nyanc mienh hnaangx hnangv, mv baac mienh waac hiuv maiv nangc nzoih. Mv gunv mbuo dorh haaix nyungc mingh, mbuo oix zaangh duqv wuom, mbuo oix zuqc haih, mbuo zuqc dorh dongh wuov siou duqv wuom nyei ga'naaiv. Haaix dauh dorh naaiv nyungc mingh zaangh wuom? Haaix dauh dorh nyungc ga'naaiv mingh nyiex wuom? Yie nyei mauv bun meih mbuo se, meih mbuo dorh nyungc baav haih zaangh duqv wuom nyei ga'naaiv daaih. Maiv zeiz dorh juiz saa, maiv zeiz dorh haaix nyungc mv deix ga'naaiv daaih zaangh Ziouv nyei waac, hnangv mbuo mingh zaangh wuom nor. Yie hiuv duqv yiem naaiv nyei mienh mbuo maaih 600 lengh nyei mienh. Muangx longx yie gorngv nyei waac. Mbuo yiem naaiv mienh maaih 600 nyei lengh nyei mienh. Yie nyei mauv nor, bun Tin-Hungh nyei Singx Lingh zoux gong yiem meih mbuo nyei hnyouv, bun meih mbuo daaih nyei ziangh hoc mv zeiz kungx-buoz baeqc zaux daaih, liuz nzuonx nyei ziangh hoc njang sing cili nyei nzuonx, yietc nyungc yaac mv duqv. Yie nyei mauv maiv zeiz hnangv nor. Hnamv jienv gorngv meih mbuo maiv haaix dauh nyuiz, nyiex juiz saa daaih zaangh Ziouv nyei waac. Yie gorngv nyei waac mv zeiz dauh dauh duqv zipv nzoih. Yie hiuv nyei. Weic zuqc yie gorngv cuotv mingh, aav dangh wuov dauh nyauv, wuov dauh nyauv, wuov dauh zoux nyungc, wuov dauh zoux nyungc, wuov dauh gu'kuotv sieqv taanx taanx, wuov dauh nyauv nyauv taanx donx, nyauv ganh dauh mi'aqv, mv duqv haiz aqv. Yie hiuv nyei, yie gorngv nyei waac mv zeiz dauh dauh duqv zipv. Pou-tong gauh camv duqv zipv camv naaic dongh zueiz yiem fatv mv deix. Mv baac se laengz zingh Tin-Hungh mbuo zueiz go nyei, ndo wuov duqv zipv waac hnangv se mv zuqc yie fuqv wuom meih mbuo. Se gorngv mbuo zueiz fatv nor, yie haih fuqv wuom meih mbuo nyei. Mbuo mv nangc bieqc hnyouv gorngv joux waac oc. Naaiv nyungc fuqv nor mbuo mv oix longc lorqc. Mv baac yie benx njaaux sou nyei mienh, yie hiuv duqv gorngv yie nyei horqc saeng haaix dauh bieqc yie caux yie hoqc sou, ninh haih doqc duqv ziangx. Haaix dauh ninh mingh gau mv ziangx, ninh ndortv aqv. I hnoi gu'nyuoz naaic yie haih samx duqv cuotv mi'aqv. Za'gengh maaih hnyouv hoqc nyei mienh taux daaih, ninh mbuo mv gunv haaix nyungc, ninh mbuo m'normh ciakv-ciakv nyei baeng daaih muangx, ninh mbuo nyei m'zing guv guv nyei mangc, ninh mbuo mbenc hnyouv. Maaih deix mbuo taux naaiv zueiz jienv naaiv, hnangv jing-jang, hnangv ndorm wuov nyei yuonh hnyangx fin-saeng gorngv nor, maaih deix mbuo mienh sin yiem naaiv, hnyouv mv baac yiem biauv fai youv jiex jangx taux ndo wuov nyei mbuo nyei ndeic fai jangx taux mbuo nyei jai-dungx fai jangx taux haaix nyungc. Se gorngv hnyouv hnangv nor mbiouh nor, gengh zaangh maiv duqv camv aqv. Hnangv nor yie oix bun mbuo yiem naaiv ziangh hoc da'yietv oix bun mbuo zoux m'normh laic. Da'yietv oix bun mbuo zoux m'normh laic, weic zuqc Ging-Sou gorngv haaix dauh maaih m'normh baeng m'normh muangx longx. Hnangv naaic, mbuo dauh dauh zungv maaih m'normh, ndongc haaix zoqc yaac maaih i norm, zeiz nyei haac. Mv maaih haaix dauh maaih buo norm, maaih buo norm nor gengh mv benx mangc aqv oc. Gengh ganh nyungc haic aqv. Da'yietv nyungc zoux ndo wuov nyei m'normh laic, m'normh laic muangx Ziouv nyei waac. Mv zeiz m'normh laic muangx mienh gorngv waac-huv. Mv zeiz muangx mv deix dorh m'normh laic mingh zaangh ndo wuov mienh gorngv pli plaaix waac. Da'nyeic, oix zuqc zoux ba'seix cuotv ndorngv. Da'yietv zoux m'normh laic, da'nyeic ba'seix cuotv ndorngv. Naaiv maaih haaix nyungc eix leiz? Mbuo nyei ba'seix cuotv naaic ninh laic nyei lorqc, hnangv nor ninh laic nyei. Eix leiz se i hmuangv zueiz jienv nyei ziangh hoc, aav dangh haiz fin-saeng njaaux fai haiz yie mbuo gorngv nyei waac maaih lamh longc nor, meih mv dungx mingh cuangx meih nyei nqox, naaic fin-saeng gorngv meih aqv, ninh mv zeiz gorngv yie lorqc, ninh gorngv meih aqv. Yiem naaiv mbuo mbenc hnyouv bun Tin-Hungh gorngv mbuo. Mbuo nyei buoz-cuotv sietv yaac maiv dungx mingh cuangx mbuo nyei ndo wuov nyei cai-doix, weic zuqc Ging-Sou nyei waac baqv taux haaix dauh nor, Ging-Sou nyei waac oix fingv wuov dauh. Se gorngv meih haiz Tin-Hungh nyei waac benx nzaaih nyei nzauv, benx mbiaatc nyei fanh ziu laapc taux meih nyei sin, laapc taux meih nyei hnyouv nor, naaiv benx Singx Lingh oix zoux gong caux meih. Mv dungx mingh gunv taux ganh dauh. Meih nyei auv oix muangx yaac muangx, mv muangx yaac baac. Meih nyei nqox oix muangx yaac muangx, mv muangx yaac baac. Meih muangx weic meih. Dingh hnoi mingh tin-dorngh, meih nyei auv, meih nyei nqox maiv haih dengv meih mingh tin-dorngh. Meih ganh hnangv dingc hnyouv mingh tin-dorngh, fai haih duqv njoux fai mv duqv njoux, meih ganh caux Tin-Hungh hnangv. Hnangv nor, da'yietv zoux m'normh laic, da'nyeic zoux ba'seix cuotv ndorngv, da'faam maaih zitc nzingx hnyouv. Maaih zitc nzingx hnyouv yiem mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz, bun Singx Lingh haih zoux gong, bun Singx Lingh haih jiu tong caux mbuo. Mienh muoz-doic aac, Singx Lingh caux mbuo yiem naaiv. Tin-Hungh caux mbuo yiem naaiv. Yesu caux mbuo yiem naaiv. Mbuo cingx daaih buatc mbuoqc horngh nyei sic. Hnangv nor, Yesu yiem haaix? Mienh muoz-doic, meih mbuo mangc Ging-Sou. Yesu yiem haaix, wuov norm dorngx maaih mbuoqc horngh nyei sic benx cuotv. Yesu mingh taux haaix, mbuoqc horngh nyei sic benx cuotv yiem wuov. Saadaan hieh guaiv mienv buatc Yesu, gueic njiec baaix Yesu norm ziangh hoc, maiv haih caux Yesu doix-dekc haaix nyungc. Hnangv naaic, mbuo duqv cingv, mbuo duqv tov Yesu caux mbuo yiem mv norm wuic. Yesu yaac za'gengh caux mbuo yiem mv norm wuic. Mbuo duqv buatc, mbuo duqv hiuv, mbuo duqv haiz mi'aqv. Hnangv nor mbuo hiuv duqv gorngv Yesu caux mbuo yiem naaiv liuz bun mbuo zoux m'normh laic, ba'seix cuotv ndorngv, zieqc nzingx hnyouv, bun Ziouv Singx Lingh njaaux mbuo, bun Ziouv Singx Lingh fingv mbuo. Mv nzunc naaiv bieqc taux yie gorngv nyei houx-dauh, zaangv wuonv hmuangv doic nyei sienx fim. Meih benx diex benx maac nyei mienh, meih nyei gong-bou se oix zuqc zaangv wuonv hmuangv doic nyei sienx fim. Maaih ziex nyungc mbuo duqv daaih ninh haih dingx laaih. Maaih ziex nyungc mbuo duqv daaih weic hnamv daaih maaih jaax-zinh haic aqv. Mv baac nyungc-nyungc yie mbuox mbuo maaih jaax-zinh yiem norm baamh gen nyei jauv haih loz jienv mingh, haih waaic jienv mingh. Maiv maaih yietc nyungc haih yiem duqv jienv. Setv mueiz nyei ziangh hoc meih mingh tin-dorngh fai njiec deic nyuoqc se yiem deix meih nyei sienx fim. Maiv oix bun meih mbuo haaix dauh domh mienh diex maac duqv mingh tin-dorngh buatc mbuo nyei fu'jueiv domh mienh diex maac ong-gux oix zuqc njiec deic nyuoqc. Mbuo maiv maaih haaix dauh oix buatc naaic. Hnangv naaic mbuo daaih caangv jienv ziangh hoc gorngv, hmuangv doic wuonv nyei gorn-ndoqv oix zuqc liepc wuonv yiem Ging-Sou. Maiv maaih ganh diuc za'eix aqv. Maiv maaih ganh diuc za'eix. Hmuangv doic wuonv nyei gorn-ndoqv oix zuqc liepc wuonv yiem Ging-Sou. Maiv maaih ganh nyungc za'eix. Weic haaix diuc yie gorngv maiv maaih ganh nyungc za'eix? Yie benx fiev sou mienh, yie benx njaaux sou mienh. Sou naaic ninh mbuo fiev daaih longc duqv lauh haic, maaih jaax-zinh haic, longc duqv 10 hnyangx hnangv. Fiev sou nyei mienh naaic fiev daaih longc duqv 10 hnyangx hnangv. Jiex liuz 10 hnyangx ninh mbuo mv longc aqv, ninh mbuo oix zuqc aengx fiev siang. Nyungc-nyungc yiem mv norm baamh gen nyei nzueic jaaix nyei ga'naaiv naaic ninh loz jienv mingh, loz jienv mingh. Kungx Ziouv Tin-Hungh nyei waac yietc liuz nangh, yietc liuz yiem, yietc liuz maiv goiv yienc. Hnangv nor mbuo oix zuqc ceix hmuangv doic yiem Ging-Sou nyei gorn-ndoqv. Yie dorh mbuo mangc taux Ging-Sou nyei waac yiem Yaagorpc Ging-Sou da'yietv zaang 22 taux 23 yiemc. Maiv dungx nduov ganh. Laaix haiz liuz doz ziouc gaux aqv. Daaux nzuonx oix zuqc ei jienv zoux. Haaix dauh haiz liuz doz yaac maiv ei jienv zoux, se hnangv dauh mienh longc gingx mangc ninh ganh nyei hmien. Mangc liuz aeqv, ziouc mingh mi'aqv, yaac liemh zeih la'kuqv nzengc ganh nyei hmien mueic hnangv haaix nor. Tin-Hungh dunh yunh nyei leiz-latc bun mienh duqv zoux bungx nqoi nyei mienh. Haaix dauh zaah mangc yaac zanc-zanc zaah ganh, maiv la'kuqv ninh haiz nyei leiz. Haiz liuz ziouc ei jienv zoux, wuov nyungc mienh yiem ninh zoux nyei sic ziouc duqv orn-lorqc. Yie hnamv jienv gorngv meih mbuo daaih naaiv wuic duqv haiz Ging-Sou nyei waac, mv zeiz haiz liuz aeqv, haiz kuh muangx hnangv mbuo nyei, hnangv mbuo normh sietv, mbuo dorh ga'naaiv daaih joux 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 bun normh sietv nyei jauv sienc liuz aeqv, baamz mi'aqv. Yie normh mv sietv aqv, cin ninh aqv, mingh mi'aqv. Hnangv nor nor mbuo yietc liuz maiv haih hlo, yietc liuz maiv haih henv yiem mbuo nyei sienx fim. Ging-Sou nyei waac mbuox mbuo gorngv mbuo haiz liuz, mbuo doqc liuz, mbuo dorh daaih nzamc, dorh daaih buih. Liuz aeqv, daaih zaah naaic gaax yie ganh nyei hnyouv, yie nyei maengc naaiv maaih haaix nyungc yie oix zuqc tiuv, maaih haaix nyungc yie oix zuqc zorc, maaih haaix nyungc yie oix zuqc goiv yienc. Wuonv nyei gorn-ndoqv. Ging-Sou yaac mbuox mbuo yiem ziex norm dorngx. Wuonv nyei gorn-ndoqv se yiem, mbuo mangc yiem da'nyeic Ti^mo^tai da'nyeic zaang 14 mingh taux 19 yiemc. Ging-Sou nor gorngv mbuox mbuo, mv baac Tin-Hungh liepc daaih nyei gorn-ndoqv se wuonv haic yaac maaih yienx nqaapv jienv gorngv, Ziouv hiuv, Ziouv hiuv duqv haaix dauh zoux ninh ganh nyei mienh. Yaac gorngv haaix dauh nyiemc Ziouv nyei mbuox, wuov dauh oix zuqc guangc nzengc yietc zungv waaic sic. Dongh sienx liuz Ziouv nyei mienh, maaih yienx nqaapv jienv, meih benx Tin-Hungh nyei dorn, meih benx Tin-Hungh nyei sieqv mi'aqv. Mbuo yiem mv norm wuic an cingx ndo wuov nyei, ndo wuov Tengx ninh ndo wuov nyei mbuox yie, ninh zorqv wuov hungh jaa bun wuov norm yienx wuov, hungh jaa bun mbuo wuov zeiv sou wuov. Ninh gorngv, a'hmuangx yie mbuox yie nyei nqox, dongh naaiv nduqc kuaaiv zeiv aengx maaih norm yienx nqaapv jienv siqv deix nyei hnangv, zoux bun mbuo yietc zungv m'nqorngv mun, zoux bun mbuo kouv juangc jienv ndo wuov nyei nzauh ziex hnoi ziex muonz nyei. Ninh naaic gaax ninh nqox, zoux nyungc naaiv nduqc kuaaiv zeiv maaih norm yienx hnangv, za'naaic zorqv mbuo dangv jienv yietc nyungc yaac mv haih zoux. Hungh jaa nyei yienx maaih lingc. Hungh jaa nyei yienx maaih lingc, maaih hatc maaz, maaih hangh dauh. Mv baac Tin-Hungh nqaapv jienv yienx gauh maaih jaax-zinh, weic zuqc nqaapv jienv yienx nyei mienh yiem seix zaangc, yiem norm baamh gen duqv Tin-Hungh beu goux, duqv Tin-Hungh beu torngv, duqv Tin-Hungh ceix fuqv, liuz setv mueiz daaih duqv Tin-Hungh ken mbuo bieqc tin-dorngh guoqv. Mbuo kungx duqv baamh gen nyei yienx, mv gunv mborqv mbu'ziex norm, mborqv mbu'ziex nzunc, ndongc haaix siqv, ndongc haaix maeng, ndongc haaix nzueic, maiv maaih yietc norm yienx dorh mbuo mingh tin-dorngh, zeiz nyei fai? Maiv maaih. Hnangv naaic yietc zungv yiem naaiv nyei mienh, da'faanh meih mbuo duqv Ziouv Yesu, duqv Tin-Hungh nqaapv jienv yienx, meih mbuo benx Tin-Hungh nyei dorn, benx Tin-Hungh nyei sieqv liuz, Saadaan maiv haih mingh tin-dorngh mingh zorqv guangc norm yienx. Saadaan maiv haih zoux. Maaih ziex nyungc Saadaan haih zoux. Yietc nyungc Saadaan haih zoux se nduov meih caux yie baamz zuiz. Mv baac Saadaan maiv haih mingh taux tin-dorngh mingh sortv guangc meih nyei mbuox. Saadaan maiv haih mingh taux tin-dorngh mingh heuc fin-mienh koi wuov buonv ziangh maengc daan daaih mangc gaax ndo wuov nyei zanh horc nyei mbuox yiem haaix, ndo wuov nyei yie maiv oix zanh horc, weic zuqc zanh horc kungx mingh lorz mienh sienx Tin-Hungh hnangv, weic zuqc zanh horc jorm hnyouv mingh zunh kuv fienx hnangv naaic, yie oix zorqv zanh horc nyei mbuox waac guangc mingh, sortv guangc mingh, heuc fin-mienh koi mv zeiz ziangh maengc daan. Saadaan maiv maaih leiz mingh taux fatv ziangh maengc daan mv buonv sou. Tin-Hungh maiv bun leiz Saadaan hnangv nor zoux. Ninh haih gox, ninh haih gorngv nyei, mv baac maiv haih benx mv duqv. Weic zuqc Tin-Hungh nqaapv jienv yienx liuz, haaix dauh haih mingh tiuv? Maiv haaix dauh haih mingh tiuv. Hungh jaa nqaapv jienv yienx bun mbuo nqoi nzuih koi naaiv wuic, ninh mbuo nyei waac maiv maaih yietc waeqc yie mbuo haih tiuv, tiuv maiv duqv. Tin-Hungh nyei waac corc gauh jaaix naaic, bun mbuo maiv haih tiuv mv duqv. Hnangv naaic oix bun mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh nqaapv jienv yienx haaix dauh, wuov dauh benx Tin-Hungh nyei mi'aqv. Yiem naaiv nyei mienh yie hiuv duqv gorngv maaih deix meih mbuo maiv gaengh duqv Tin-Hungh nqaapv yienx meih mbuo. Meih mbuo daaih naaiv wuic, meih mbuo yiem biauv zoux ziex nyungc kuv sic, mv baac se gorngv meih mbuo maiv gunv mbuo zoux ndongc haaix longx, zorqv mbuo jaa-dingh jaa-dorngx maaic nzengc mingh tengx mienh jomc mienh, mingh ndo wuov nyei zoux ziex nyungc kuv sic mv baac mv duqv Tin-Hungh nqaapv jienv yienx nor, meih daaih maiv zeiz Tin-Hungh nyei, daaih benx ndo wuov nyei mienv fai benx Saadaan nyei nouh. Mv baac haaix dauh duqv Tin-Hungh nqaapv jienv yienx, wuov dauh maiv zeiz benx Tin-Hungh nyei nouh, benx Tin-Hungh nyei dorn, benx Tin-Hungh nyei sieqv. Mbuo maaih buonc maaih lingc heuc tin-dorngh Die benx mbuo nyei Aa Die. Naaiv benx yietc nyungc Ging-Sou laengz bun mbuo, mv maaih haaix nyungc haih tiuv. Jiex mingh Yo^su^waa 24 zaang da'nyeic caux 15 hnangv nor gorngv, Se gorngv meih mbuo maiv buangv hnyouv fu-sux Ziouv, ih hnoi meih mbuo oix ginv meih mbuo oix fu-sux haaix dauh. Oix fu-sux meih mbuo nyei ong-taaix-ngaeqv yiem Yu^fe^ditc Ndaaih nyei dong bung maengx wuov deix mienh fai Aa^mo^lai Mienh nyei zienh, dongh meih mbuo ih zanc yiem jienv naaiv norm deic-bung nyei zienh fai? Mv baac yie ganh caux yie nyei hmuangv doic, yie ganh caux yie nyei biauv zong mienh aeqv, yie mbuo oix fu-sux Ziouv. Naaiv benx meih mbuo zoux diex nyei mienh, benx zoux maac nyei mienh oix zuqc dingc hnyouv. Meih mbuo oix zuqc dingc hnyouv dorh meih mbuo nyei hmuangv doic mingh haaix? Meih mbuo oix zuqc dingc hnyouv dorh meih mbuo nyei hmuangv doic mingh tin-dorngh. Se gorngv mbuo maiv dingc hnyouv ih hnoi nor, mienh muoz-doic, ih jaax hnoi mienh yiem mv norm baamh gen dongh maiv dingc hnyouv nyei mienh, maiv duqv dingc hnyouv weic ganh weic hmuangv doic nyei mienh benx dingx laaih nyei mienh. Weic haaix diuc dingx laaih? Weic zuqc mbuo mv maaih mouz deic. Weic haaix diuc mbuo dingx laaih? Mbuo maiv hiuv duqv jauv. Hnangv nor mbuo mouz dauh benx diex benx maac nyei mienh, mbuo oix zuqc dingc mouz Yie gorngv waac seix haic zoux bun dienx siangx bueix njormh nzengc. Mbuo benx diex benx maac nyei mienh, mbuo mv dingc mouz deic dorh mbuo nyei fu'jueiv, mbuo nyei fu'jueiv hlo daaih benx dingx laaih nyei mienh. Liuz aeqv, Tin-Hungh maaih waac naaic bun mbuo. Se gorngv mbuo mv dingc mouz deic dorh mbuo nyei hmuangv doic mingh taux Tin-Hungh dingc daaih nyei dorngx nor, mbuo dorngc Ging-Sou nyei leiz. Mbuo buatc Yo^su^waa. Yo^su^waa dorh nyei mienh aah, la'nyauv gau. Meih mbuo mienh muoz-doic hiuv nyei fai? Mbuo nyei ong-taaix-ngaeqv, mbuo nyei ong-taaix-ngaeqv naaic benx yietc guanh la'nyauv gau, jaang ngaengc, hnyouv ngaengc haic nyei mienh. Tin-Hungh aqc duqv dorh gau ninh mbuo. Yo^su^waa dorh ninh mbuo buatc Tin-Hungh zoux ziex nyungc mbuoqc horngh nyei sic, yietc nzunc jiex yietc nzunc, yietc nzunc jiex yietc nzunc, mv baac ninh mbuo corc hnyouv ngaengc Tin-Hungh. Liuz aeqv, ninh mbuo yaac oix gan loz-hnoi buoqc zaangc nyei jauv. Mbuo Iu-Mienh yietc nyungc zoux hoic mbuo, se mbuo yangh dorngc jauv gan zinh ndaangc mbuo domh mienh diex maac buoqc zaangc nyei zienh. Naaic aeqv, dorh mbuo pioux piatv Tin-Hungh daaih lauh haic aqv. Yiem 2008, Tin-Hungh jiez gorn bun Singx Lingh njiec yiem Việt Nam deic-bung, yiem naaiv Janx-Zei Guoqv, nqamv mbuo Iu-Mienh mv fingx, bun mbuo Iu-Mienh duqv zipv njoux en yiem 2008 jiez gorn daaih. Yiem naaic daaih taux ih zanc meih mbuo yiem Janx-Zei Guoqv nyei mienh, meih mbuo gauh hiaangx jiex gorngv taux sienx Tin-Hungh nyei jauv. Yiem lungh ndiev yiem Janx-Zei Guoqv nyei mienh muoz-doic, meih mbuo sienx Ziouv gauh camv jiex yiem ganh norm guoqv, gauh camv jiex yiem naaiv lungh ndiev. Weic haaix diuc? 2008 wuov hnyangx Singx Lingh njiec Janx-Zei Guoqv zoux gong yiem ziex dauh mienh nyei maengc. Mbuo duqv buatc mbuoqc horngh nyei sic yiem 2008 daaih taux ih zanc, maaih deix zaamv haic aqv, maaih deix zaamv jienv mingh aqv, maaih deix ndo wuov nyei la'kuqv mi'aqv, maaih deix taux deix zaangc jienv loz-hnoi nyei mienv, zaangc jienv loz-hnoi nyei, yangh jienv loz-hnoi nyei jauv-louc, zoux bun mbuo kungx benx ga'naaiv lorngh dorngc, maiv haih duqv buatc njang, maiv haih duqv cuotv Tin-Hungh nyei en njiec taux naaiv wuic. Hnamv jienv gorngv dongh wuov maiv gaengh duqv zipv njoux en wuov deix, meih mbuo haih duqv zipv njoux en ndaangc meih mbuo nzuonx biauv. Wuonv yiem Ging-Sou. Mbuo nyei ziangh maengc oix jaaix, mbuo zuqc wuonv yiem Ging-Sou. Yie dorh mbuo mangc norm fangx zeiv. Tov zuiz yiem naaiv mv deix ndo wuov nyei, maaih ga'naaiv torngv zuqc deix mingh, mv baac mbuo mangc ga'hlen. Mangc norm zorngh. Dorng jaa wuonv nyei, dorng jaa wuonv nyei qorng zeiv. Yiem naaiv wuic maaih deix mv gaengh dorng jaa nyei mienh longx haic, yie a'hneiv haic. Maaih dauh youz wuov maengx wuov ninh mv gaengh dorng jaa, mv baac ninh nyei ziangh maengc Tin-Hungh duqv goiv yienc ninh. Ninh benx ndau wuov nyei yietc ndunh jaaix haic nyei jiem yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien. Aeqv, ninh benx ndau wuov nyei daanh sin mienh. Se gorngv maaih daanh sin mienh yiem naaiv, a'hneiv duqv zipv meih mbuo mangc longx mv norm ndau wuov nyei qorng-zeiv. Dorng jaa wuonv nyei qorng-zeiv fai wuonv nyei gorn-ndoqv, da'yietv oix zuqc maaih Tin-Hungh yiem gu'nguaaic. Tin-Hungh benx Ziouv gunv nzengc mbuo nyei jaa. Jiex mingh aeqv, maaih auv caux nqox yiem naaiv ga'hlen, mbuo mienh waac heuc faam-gorqv. Naaiv norm faam-gorqv naaic mbuo baeng mingh ndorqc mingh haaix bung yaac fih ndongc nzengc. Dorng jaa oix zuqc wuonv yiem naaiv norm mou zeiv. Tin-Hungh benx Ziouv. Auv nqox, meih mv gauh longx yie, yie mv gauh longx meih. I hmuangv gu'nyuoz yietc zungv yiem Tin-Hungh nyei buoz-ndiev. Nqox mv haih gorngv yie gauh longx meih, yie m'jangc dorn. Meih naaic m'sieqv dorn. Mbuo mienh waac ndau wuov hnangv haaix nor, mbuo mienh ndau wuov nyei maaih ziex nyungc waac, dongh yaac maaih ziex nyungc njaaux nyei jauv bun m'sieqv dorn mv maaih jaax-zinh ndongc m'jangc dorn. Mbuo samx mangc maah, dongh mbuo benx m'sieqv dorn deix, mbuo cuotv seix yiem mbuo domh mienh diex maac, meih mbuo nyei domh mienh diex maac funx meih mbuo nyei gorx, meih mbuo nyei nauz gauh maaih jaax-zinh meih mbuo. Maaih ziex dauh domh mienh maaih deix mbuo zueiz jienv naaiv, mbuo hnamv mbuo nyei dorn gauh camv mbuo hnamv mbuo nyei sieqv. Maaih ziex dauh ndau wuov nyei dorng jaa daaih, yungz kungx duqv sieqv, duqv sieqv, duqv sieqv hnangv nor, ndortv hnyouv gauh maiv a'hneiv yietc deix. Zuov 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 gau, ndau wuov da'ziepc ziepc yietv wuov dauh duqv dauh dorn liuz, daaih a'hneiv gauh njien-youh hnyouv daen daen nyei ndau wuov nyei. Za'naaic zorqv dauh dorn nyei jaax-zinh mborqv jaaix gau, zorqv wuov deix yietc zungv sieqv nyei jaax-zinh mborqv zaanc nzengc. Hnangv naaic mbuo baamh mienh nyei hnamv maiv dunh yunh. Mv baac Tin-Hungh nyei hnamv, m'jangc m'sieqv, jaax-zinh fih ndongc. Yiem naaiv nyei mienh, yie mbuox mbuo dorng jaa nyei mienh, meih lengc jeiv nyei m'jangc dorn, mbuo mienh maaih joux waac gorngv, mbuo lorz auv, dorh auv bieqc mbuo nyei biauv, muangx mbuo ndauv. Hnangv naaic auv daaih ndoqv jienv m'nqorngv wuov, muangx mbuo kingv, muangx mbuo mborqv, muangx mbuo ndauv ninh hnangv. Ninh maiv haih maaih leiz zoux haaix nyungc aqv. Mienh waac maaih joux waac gorngv, se gorngv mingh zoux mbuangz, mingh zoux mbuangz zoux taux zuangx. Hnangv naaic meih zoux, meih mingh zoux mbuangz daaih zoux taux daic aqv, ndau wuov nyei, cuotv gaengh mingh liuz domh mienh daaih mv longc mbuo nzuonx aqv. Mbuo mienh waac maaih joux waac gorngv, cuotv maengx gaengh mbaeqv aiv, bieqc maengx gaengh mbaeqv hlang. Hnangv naaic bungx sieqv cuotv mingh liuz, maiv haih ndongc haaix dorng jaa maiv benx yaac maiv haih zipv nzuonx aqv. Hnangv naaic mbuo hnamv mangc gaax, mbuo mienh nyei waac, mbuo mienh zoux nyei sic, zoux bun m'sieqv dorn nyei jaax-zinh zinc gau, zoux bun m'sieqv dorn ndortv jaax-zinh camv gau, zoux bun Tin-Hungh mun hnyouv. Tin-Hungh mv buatc m'jangc dorn gauh longx m'sieqv dorn. M'sieqv dorn caux m'jangc dorn maaih jaax-zinh fih hnangv nzengc. Ziouv Yesu daic yiem ziepc nzaangc jaax mv zeiz daic weic m'jangc dorn, daic weic m'jangc caux m'sieqv. Hnangv nor yiem mbuo nyei hmuangv doic gu'nyuoz, da'yietv, die maa oix zuqc hnamv fu'jueiv fih ndongc. Ong-daa maa diev, ong-buoc maa buoc oix zuqc hnamv mbuangz, hnamv mbuo nyei laangh fih ndongc. Meih maiv haih hnamv meih nyei sieqv gauh camv meih nyei laangh. Meih maiv haih hnamv meih nyei dorn gauh camv meih nyei mbuangz. Meih hnangv nor zoux nor meih dorngc Tin-Hungh. Weic zuqc Tin-Hungh nyei hnamv yuonh nyei fih ndongc nzengc. Tin-Hungh bun mba'hnoi ziux, mv zeiz kungx ziux m'jangc dorn, mv zeiz kungx ziux m'sieqv dorn hnangv, mv baac yietc zungv duqv ziux fih hnangv nzengc. Tin-Hungh bun qiex mbuo tauv, mv zeiz kungx bun haaix dauh duqv qiex tauv gaux hnangv, mouz laanh mienh duqv qiex tauv gaux. Hnangv naaic, mbuo Iu-Mienh oix zuqc hoqc tiuv mbuo nyei nqorngv-famv, dongh wuov zinh ndaangc loz-hnoi douh zong njaaux mbuo, mbuo ei jienv zoux daaih taux ih zanc wuov. Oix zuqc ei norm qorng-zeiv. Dorng jaa daaih, nqox maiv haih maaih leiz gauh camv jiex ndaangc auv. Zien-zien meih ndau wuov dorng jaa nyei ziangh hoc meih oix zuqc bun leiz-ging, zeiz nyei lorqc, bun leiz-ging meih nyei ong-daa maa diev mbuo. Mv baac naaic benx mbuo nyei doz-leiz hnangv. Maiv haaix dauh nqox butv-zoih mienh haih maaiz duqv ninh nyei auv. Maiv haaix dauh haih maaiz duqv. Nziex mbuo haih ndau wuov nyei dorh zinh nyaanh maaiz duqv sin, mv baac mbuo maaiz mv duqv mienh nyei maengc. Se gorngv meih hnamv daaih meih haih maaiz duqv meih nyei auv ndutv nor, meih oix zuqc mingh naaic gaax Tin-Hungh, Tin-Hungh aac, naaiv meih nyei sieqv meih zeix daaih, meih oix longc mbu'ziex, jaax-zinh mbu'ziex, meih oix zuqc mingh caux Tin-Hungh dunx. Meih nyei ong-daa maa diev mbuo naaic ninh mbuo nyei fin-kouv. Dorh m'dauh sieqv hlo daaih aqv, ninh mbuo bungx sieqv bun deix baav zingh nyeic hnangv. Mv baac m'dauh sieqv, meih nyei auv nyei maengc naaic Tin-Hungh nyei sieqv bun meih longc. Meih zoux doqc meih nyei auv, meih zoux cunv meih nyei auv, meih dorngc Tin-Hungh. Meih mborqv meih nyei auv, meih dorngc Tin-Hungh. Tin-Hungh nyei sieqv aqv naaic mv zeiz ndo wuov nyei meih nyei auv ganh hnangv. Hnangv naaic mbuo dorng jaa nyei mienh, zoux nqox nyei mienh, mv maaih haaix dauh gaam duqv mborqv ganh nyei auv, zoux doqc zoux cunv ganh nyei auv, weic zuqc maaih norm hnoi meih oix zuqc buangh Tin-Hungh. Meih zoux doqc zoux cunv Tin-Hungh nyei sieqv, meih dorh m'dauh auv daaih longc, meih horpc zuqc longc horpc bun Tin-Hungh zoux Ziouv. Mbuo i hmuangv naaic fih ndongc nyei baengh nyei, mv baac meih longc maanc leiz, meih oix zoux bun auv gauh ndo wuov nyei muangx meih hnangv. Meih ndo wuov nyei oix haaix nyungc auv zoux ei hnangv. Auv maiv zoux ei, meih qiex jiez, meih mborqv, meih zoux doqc zoux cunv, meih zoux doqc Tin-Hungh nyei sieqv. Da'nyeic hnoi meih buangh Tin-Hungh, Tin-Hungh oix naaic waac meih. Maaih ziex dauh m'jangc dorn mingh buangh Tin-Hungh nyei ziangh hoc, yie sienx gorngv ninh mbuo njuonv njuonv nyei, maiv haih gorngv waac weic zuqc Tin-Hungh naaic gaax, yie bun wuov dauh auv meih longc, yie bun wuov dauh sieqv meih dorng jaa, zoux haaix nyungc meih maiv longc jaaix, zoux haaix nyungc meih longc nduqc ndongc naaiv zanc, zoux haaix nyungc meih zoux kuei zoux hoic meih nyei auv. Jangx jienv, ziex dauh mienh hnamv jienv gorngv oix mingh tin-dorngh, mv baac mv zeiz dauh dauh mienh duqv bieqc tin-dorngh guoqv. Jiex mingh gorngv taux hmuangv doic nyei qorng-zeiv, aengx jangx wuov dorng jaa nyei qorng-zeiv. Hmuangv doic nyei qorng-zeiv, Tin-Hungh benx mbuo nyei Ziouv. Jiex mingh aqv, diex maac, fu'jueiv yiem yietc bung, diex maac yiem yietc bung. Naaiv yaac maaih eix leiz taux gorngv diex maac mbuo dorh mbuo nyei fu'jueiv naaic, oix zuqc maaih yietc nyeic nyei dorh. Maiv zeiz ndo wuov nyei longc ga'qiex. Maiv zeiz dorh fu'jueiv daaih benx mbuo zunc nzui mienh. Maaih deix domh mienh diex maac maiv hnamv fu'jueiv horpc zuqc ei Ging-Sou nyei hnamv wuov, horpc zuqc ei Ging-Sou nyei leiz dorh wuov, ninh mbuo mv hnangv naaic zoux. Mbuo maiv qangx gorngv muonc naaic, mv baac maaih i norm fangx zeiv gorngv taux ndo wuonv yiem sienx fim. Da'yietv, Tin-Hungh zoux Ziouv yiem gu'nguaaic, auv nqox yiem ga'ndiev. Liuz yiem hmuangv doic gu'nyuoz, Tin-Hungh zoux Ziouv, fu'jueiv caux domh mienh hnangv nor fih ndongc baengh nyei yuonh nyei, maiv haaix dauh gauh hlo, maiv haaix dauh gauh jaaix, maiv haaix dauh gauh zanc. Wuonv yiem, mbuo oix wuonv yiem mbuo nyei sienx fim, mbuo zuqc wuonv yiem doqc Ging-Sou. Yie hiuv duqv gorngv Janx-Zei Guoqv nyei mienh muoz meih mbuo doqc Ging-Sou gauh camv jiex ganh norm guoqv nyei mienh, weic zuqc mbuo gengh ngorc. Maaih mienh heuc yie daaih, se gorngv meih daaih naaiv Janx-Zei Guoqv, tov dorh jienv Ging-Sou daaih bun yie. Maaih mienh oix muangx Ging-Sou, oix muangx ndo wuov nyei Ging-Sou nyei waac. Maaih deix maaih dauh dorc nor, yie bun duqv i norm ndaaih ninh dorh mingh muangx, muangx lungh hnoi, muangx lungh muonz, muangx gau ndo wuov nyei ga'naaiv waaic nzengc, ziec waaic nzengc. Ninh mbuox yie, benx nyungc yie dorh jienv daaih bun. Da'faanh oix muangx hnangv, yie mbuo haih mbenc bun. Dienx taaih haih mbenc bun. Dongh hnyouv gorn haih mbenc bun. Dongh wuov mbuo dorh mingh dapv jienv muangx Ging-Sou nyei waac wuov. Lorz mv duqv mienh ngorc oix muangx Tin-Hungh ndongc naaic camv, oix muangx Ging-Sou nyei waac ndongc naaic camv. Ih jaax hnoi mienh maiv ngorc Ging-Sou camv ndongc zinh ndaangc hnoi aqv. Hnangv naaic se gorngv mbuo oix wuonv yiem mbuo nyei sienx fim, mbuo oix zuqc maaih dingc ziangx nyei ziangh hoc muangx Ging-Sou, dongh maiv haih doqc wuov deix wuov mbuo haih muangx. Ih zanc maaih mienh gorngv ndo wuov nyei, maiv haih ndo wuov lorz mv duqv za'eix muangx Ging-Sou nor, maaih ziex nyungc za'eix aqv. Mbuo haih bieqc dienx taaih mingh muangx camv gau, maaih zunh doz nyei jauv camv gau. Maiv haaix dauh dongh wuov maaih dienx bieqc taux ninh mbuo nyei laangz, maaih dienx bieqc taux ninh mbuo nyei biauv wuov corc gorngv mv duqv haiz Ging-Sou naaic, mv zeiz aqv, benx jaiv sin nyei waac hnangv. Ging-Sou mbuo duqv yienx daaih benx sou buonv mi'aqv. Liuz wuov mbuo yaac maaih ziex nyungc nyei muangx. Mv dungx sung buoz, mv baac yie nyei waac naaic se, meih ni? Meih ngorc Ging-Sou nyei fai? Meih hnoi-hnoi muonz-muonz maaih qangx doqc Ging-Sou nyei fai? Benx waac naaic hnangv, mv zuqc dau yie. Liuz aqv, maaih hnyouv hoqc Ging-Sou fai maaih mienh fongc horc maengc bieqc Ging-Sou horqc? Bieqc Ging-Sou horqc nyei mienh ih jaax hnoi zoqc jienv zoqc jienv mingh aqv. Yiem norm-norm deic-bung, hoqc Ging-Sou nyei mienh zoqc jienv zoqc jienv mingh aqv. Weic haaix diuc? Mingh hoqc Ging-Sou daaih zornc zinh zornc nyaanh, maiv ndongc mingh hoqc da'nyeic nyungc. Hnangv naaic, zornc zinh zornc nyaanh nyei jauv baeng mienh nyei hnyouv. Mingh zoux saeng-eix, mingh lorz ganh nyungc, liuz aqv, hoqc Ging-Sou nyei mienh zoqc jienv zoqc jienv njiec. Ging-Sou yiem da'nyeic Ti^mo^tai da'3 zaang 16 yiemc, weic haaix diuc mbuo hiuv Ging-Sou, mbuo qiemx zuqc hiuv Ging-Sou? Weic zuqc Ging-Sou nyei waac, douc douc Ging-Sou Tin-Hungh dorh mienh fiev yaac maaih lamh longc weic njaaux mienh, weic gorngv-hemx mienh, weic zorc mienh zoux dorngc nyei dorngx, weic njaaux mienh zoux horpc nyei jauv. Singx Nzung Sou 119 zaang 105, meih nyei waac se hnangv dang ziux yie nyei zaux-mbiec, zoux yie nyei, zoux yie jauv, ziux yie nyei jauv zaangc. Mbuo dauh dauh mienh qiemx zuqc Ging-Sou nyei waac yiem mbuo nyei maengc. Mienh muoz-doic, meih mbuo buatc yie gorngv waac njaaux mienh camv yiem dienx taaih, yiem ziex norm dorngx. Mv baac yie mv dorh lov, naaiv mv zeiz hnangv meih mbuo laaic yie. Meih mbuo laaic yie hiuv camv, laaic yie maaih ziex nyungc banh zeic. Zien-zien yie yietc dauh ceux haic nyei mienh. Yie yietc dauh ndau wuov hnyouv ngaengc nyei mienh. Yie yietc dauh benx hnangv maiv zieqv leiz nyei mienh. Yie yietc dauh hungh hec bun zuiz gunv yie nyei mienh camv gau. Yiem yie nyei maengc se gorngv Tin-Hungh mv tiuv yie, Tin-Hungh mv tiuv yie, yie yaac mbuox tengx mbuo, mbuox fin-saeng maac mbuo, ninh mbuo caux yie nziaauc jiu tong, yie yaac mbuox ninh mbuo gorngv, se gorngv Tin-Hungh mv tiuv yie nor, ih hnoi yie oix zuqc bieqc jienv loh, zueiz jienv wuov ndiev loh-hmuangx, fai yie zoux nyei zuiz yie daic mi'aqv, zungv mv maaih maengc ziangh yiem naaiv aqv. Mv baac Tin-Hungh korv-lienh yie, Tin-Hungh guangc bun yie. Yiem 2008 wuov norm hnyangx, yie maiv ziangh hoc gorngv yie nyei zingh ginx waac mbuox mbuo. Yie nyei ziangh maengc, yie zornc zinh zornc nyaanh bieqc siepv, gengh hungh hec gau, siepv gau. Zornc duqv zinh nyaanh bieqc daaih, ndau wuov gamh nziex mv mingh an ndau wuov nyei nyaanh lamz. Se gorngv mbuo mingh an ndau wuov nyaanh lamz, za'heix ndau wuov nyei mienh haih pienx mbuo, za'heix haih zitc. Liuz aeqv, yie wetv kuotv, wetv kuotv daaih zorqv deix nyaanh biopv jienv, biopv jienv norm baav leiz-baaix mv bei, hlaax baav nyieqc mv bei, duih mbiungc. Liuz nqa'haav mbiungc hlorngx liuz yie mingh wetv cuotv daaih, yietc zungv deix nyaanh naaic ndorn nzengc, ndau wuov nyei waaic nzengc. Dorh daaih taan jienv yie mbuo nyei ting, liemh zungv maiv dorngx an, gengh yietc kuaaiv 100, yietc kuaaiv 100, yietc kuaaiv 100 wuov. Ziangh norm biauv naaic dorh daaih bun ninh nqaai taan jienv zungv maiv dorngx gaux taan. Se gorngv mbuo zornc zinh nyaanh hungh hec nyei, mbienc nyei, mv baac dorngc Tin-Hungh, dorngc hungh jaa nor, aengx benx zuiz daaih hoic mbuo ganh. Setv mueiz daaih, yie yangh nyei ziangh maengc ziqc zuiz Tin-Hungh, dorngc Tin-Hungh, yaac dorngc hungh jaa. Liuz aeqv, buangh zuqc ziex nyungc sic hoic yie. Yie zornc daaih nyei yietc zungv deix zinh nyaanh zitc nzengc. Yie maaiz duqv domh cie, cie mingh nzengc. Aengx gaav zinh gaav zangx gaav zaeqv camv gau, gaav zaeqv daaih gauh hlo jiex yie. Liuz yie gorngv mbuox Tin-Hungh, Tin-Hungh aac, yie mv laengz ziangh aqv. Ih hnoi yie zungv kouv gaux longc aqv. Hitv deix hmuangx naaic yie zungv mv hiuv duqv gorngv yie haih bueix duqv lungh njang. Loz-hnoi nyie daaih naaic mv hiuv duqv gorngv hnangv nor haih yiem duqv taux hmuangx. Hnyouv mbapc mbapc zietc nyei, gengh haiz nzauh gau, maiv haaix diuc za'eix cuotv. Yiem jienv wuov ting gu'nyuoz, yie gueic jienv mbuox Tin-Hungh, Tin-Hungh aac, tov meih zorqv yie nyei maengc aqv. Tov Tin-Hungh zorqv yie nyei maengc ih hnoi aqv. Njang hnoi naaic yie buangh mv duqv aqv, ba'laqc aqc ba'laqc kouv haic bun yie. Tin-Hungh fungx yietc dauh ninh nyei douc waac mienh yiem ganh norm saengv go gau, yie mv buatc jiex ninh, ninh yaac maiv hiuv duqv yie. Laengz zingh camv. Tin-Hungh fungx yietc dauh yie nyei domh fin-saeng nyei muoc. Ninh la'guaih jiex jauv, ninh yaac mv buatc jiex yie, ninh mv hiuv duqv yie nyei biauv yiem haaix. Yie yiem la'guaih haiz maaih dauh mienh ngaengv gaengh, ngaengv gaengh mbui nyei. Yie koi gaengh daaih, buatc dauh m'sieqv dorn souv jienv wuov. Yie mv haih caux ninh gorngv haaix nyungc weic zuqc yie yaac mv hiuv duqv ninh, ninh yaac mv hiuv duqv yie. Liuz ninh ganh gorngv waac ndaangc, ninh gorngv mbuox yie, Nyutc Sinx aah, yie mv dauh domh fin-saeng, ninh gorngv jienv fin-saeng nyei mbuox, yie mv dauh domh fin-saeng nyei muoc. Liemh zeih gorngv, O, O, mv dauh domh fin-saeng naaic benx yie nyei fin-saeng, dongh yie bieqc domh horqc wuov, yie hiuv duqv ninh nyei, yie benx ninh nyei muoc, yie ziouc koi gaengh bun ninh bieqc daaih zueiz jienv. Zueiz jienv wuov, yie daaih nzauh gau hmien maiv mengh maiv hmuangx nyei, haiz maiv oix ziangh aqv. Weic zuqc nyanc yaac mv kuv, bueix yaac mv njormh. Zinh nyaanh mingh njang nzengc, yie nyei domh cie mingh nzengc, zaeqv yie qiemx ndui-ndui nyei. Hnangv naaic yie ziangh zoux haaix nyungc? Maiv haaix nyungc aqv. Ziangh yiem njang hnoi naaic aengx gauh kouv hnangv. Tin-Hungh bun yie domh fin-saeng nyei muoc bieqc daaih zueiz jienv. Ninh gorngv mbuox yie, Nyutc Sinx aah, Tin-Hungh corc hnamv meih nyei. Yie duqv haiz joux waac liuz aeqv, liemh zeih duqv hnyouv qaqv, sin-biei jiex nzengc, liemh zeih duqv hnyouv qaqv. Daaih liuz aeqv, mv nzunc aeqv, maiv oix daic aqv. Aengx oix ndau wuov ziangh gauh ndaauv deix hnangv. Liuz gueic njiec daux gaux tov Tin-Hungh guangc yie nyei zuiz, yie hnamv nyei jauv dorngc, yie zoux nyei jauv dorngc, jiex daaih yie zoux nyei yietc zungv zuiz dorngc nzengc mi'aqv. Yie nyiemc zuiz bun Tin-Hungh. Yie gorngv mbuox Tin-Hungh, Tin-Hungh aac, hnangv nor nor tov meih aengx bun nzunc qangx yie. Yie tov Ziouv Tin-Hungh mbenc yie nyei maengc benx yietc nyungc jaa-sic, dongh Tin-Hungh haih longc yiem meih nyei guoqv. Yiem 2008, yie mbuo biaux suiv dorngx mingh taux ih zanc norm saengv mingh, Tin-Hungh jiez gorn tiuv yie nyei maengc, mbenc yie nyei maengc, bun yie ih hnoi maaih qangx zunh doz mingh taux ziex norm deic-bung. Ih hnoi maaih qangx daaih caux mbuo koi wuic yiem naaiv. Mv dauh mienh benx waaic haic. Mv dauh mienh benx doqc benx cunv haic. Mv dauh mienh benx zoux zuiz siepv, zoux zuiz hungh hec yaac nyei mienh. Tin-Hungh tiuv yie, bun qangx yie. Hnangv naaic, yie duqv gorngv Tin-Hungh nyei waac maaih jaax-zinh bun yie. Tin-Hungh nyei waac yaac maaih jaax-zinh bun meih mbuo. Mbuo dauh dauh qiemx zuqc hiuv Ging-Sou nyei waac. Yiem naaiv mbuo hnangv nor zaangv wuonv mbuo nyei hmuangv doic nyei sienx fim, oix zuqc ging hnyouv yaac sienx wuonv, oix zuqc daamv hlo yaac henv. Oix zuqc sienx wuonv, mbuo yiem jienv maiv wuonv nyei baamh gen. Maiv haaix nyungc wuonv. Mienh laengz waac bun mbuo nduov wuov longx, ih hnoi laengz, njang hnoi ninh mbuo tiuv waac mi'aqv. I hmuangv dorng jienv laengz waac, yie laengz hnamv meih yietc seix, dongh wuov benx sieqv dorn houh saeng nyei ziangh hoc. Laengz waac longx gau, dorng jienv jaa daaih zoux doqc zoux cunv gau, faeqv guangc. Mv maaih yietc liuz yietc seix dorng jienv maaih deix i ziex hnoi hnangv faeqv guangc mi'aqv. Mbuo baamh mienh laengz nyei waac, ih hnoi laengz, njang hnoi haih tiuv fai haih la'kuqv, mv baac Tin-Hungh nyei waac mv la'kuqv. Tin-Hungh mbuox mbuo gorngv mbuo oix zuqc sienx wuonv. Mbuo gengh yiem maiv wuonv nyei baamh gen. Yie hiuv duqv gorngv maaih deix mbuo daaih taux naaiv wuic haiz fienx liuz, meih mbuo zungv oix nzuonx aqv. Meih maaih deix mbuo zungv mv oix daaih aqv. Mv baac mbuo bungx laangc nyei daaih, bungx laangc nyei zuov jienv, buatc Tin-Hungh zoux mbuoqc horngh nyei sic, sienx wuonv, mbuo yietc zungv juangc jienv daux gaux, mbuo yietc zungv juangc jienv jouh Tin-Hungh liuz, mbuo ziouc buatc mbuoqc horngh nyei sic. Mbuo wuonv yiem doqc Ging-Sou, da'nyeic oix zuqc wuonv yiem daux gaux. Mienh muoz-doic aac, gengh oix zuqc jienv yiem daux gaux. Mbuo gorqv-zeic nyei buonc oix zuqc maaih daux gaux nyei maengc. Ging-Sou yiem ziex norm dorngx mbuox mbuo taux daux gaux nyei jauv. Yie mv dorngc mbuo doqc nzengc aqv, weic zuqc yiem meih mbuo nyei ndau wuov sou-zeiv wuov maaih nyei. Mbuo ganh doqc, yie mv dorngc caux mbuo doqc nzengc aqv. Da'faam, maaih buoqc zaangc nyei maengc. Maaih buoqc zaangc nyei maengc. Ging-Sou yiem Hipv^lu Sou da'10 zaang nyei 15 yiemc, Ging-Sou hnangv nor gorngv, Oix zuqc gapv zunv zoux leiz-baaix, maiv dungx guangc hnangv maaih deix mienh guangc guenx nor. Daaux nzuonx laanh oix zuqc yietc zei kuinx laanh, weic zuqc meih mbuo hiuv duqv Ziouv siemv zuiz nyei hnoi taux fatv aqv. Mienh muoz-doic, mv dungx gunv taux, mv dungx bun wuov deix nyanc hopv nyei jauv yiem mbuo nyei dieh nyei lai-hnaangx nyei nziaaux, zoux bun mbuo kungx bungx m'zing mienh mangc lai-hnaangx hnangv. Nyutc sinx gorngv doz lauh gau, zunh doz lauh gau, lai-hnaangx yiem jienv dieh oix nyanc yaac mv duqv nyanc, naqv wuom nzueih ziex nzunc yaac mv duqv nyanc. Mv dungx bun deix lai-hnaangx nyauv mbuo. Yie mangc jienv ziangh hoc nyei lorqc, yie mv pienx mbuo. Aav dangh 11 norm bienx yie dingh lorqc, mbuo nyanc hnaangx naaic 11 norm bienx. Wuonv yiem buoqc zaangc, yiem meih mbuo nyei jiu-baang, meih mbuo samx mangc gaax. Zinh ndaangc meih mbuo coqv hoqc liepc jiu-baang daaih, mbuo jiu-baang ndongc haaix ndongx? Mbuo jiu-baang maaih mienh ndongc haaix camv? Mbuo jiu-baang jorm hnyouv juangc jienv buoqc zaangc, juangc jienv dengv Ziouv nyei gong ndongc haaix camv. Ih zanc meih mbuo mangc gaax mbuo nyei jiu-baang, m'daaih ndong ndongc wuov nyei fai? M'daaih sienx fim wuonv hnangv wuov nyei fai? Mbuo mv zuqc dau yie. Yie hiuv duqv gorngv maaih ziex norm jiu-baang mienh zoqc jienv, zoqc jienv, zoqc, zoqc jienv njiec. Maaih deix sienx fim hei jienv mingh, maaih deix ndortv sienx fim camv, maaih deix sienx gau aengx da'nqaang cuotv mingh zaangc mienv, maaih deix bun zuiz gan jienv jauv mingh gau, ndau wuov nyei bun zuiz baeng mingh mv bung, baeng mingh mv bung. Meih mbuo nyei leiz-baaix dorngh mingh taux zungv maaih ziex norm ei maiv mienh zueiz aqv. Zinh ndaangc zungv maiv dorngx zueiz, ih zanc maaih dorngx kungx camv gau. Maaih mienh bungx lorz, bungx ndortv ninh mbuo buoqc zaangc nyei maengc mi'aqv. Meih mbuo nzuonx mingh mangc mbuo jiu-baang, ganh dauh bungx lorz bungx ndortv mv mingh zoux leiz-baaix. Naaiv benx ninh mbuo nyei sic. Meih nyei sic jorm hnyouv mingh zoux leiz-baaix. Mienh mv mingh yaac baac meih mingh. Meih mingh taux wuov mingh ndau wuov zunh doz, mv maaih yietc dauh mienh muangx, maaih yietc dauh fu'jueiv hnangv yaac zunh bun dauh fu'jueiv muangx. Ndau wuov nyei mv maaih yietc dauh zunh bun fin-mienh muangx. Mbuo nyei buonc gong, Ging-Sou gorngv mbuox mbuo, maiv dungx namx hnyouv yiem buoqc zaangc nyei jauv. Mbuo nyei sin, naaiv benx Yesu nyei sin se benx jiu-baang. Mbuo jiu-baang mienh gapv zunv doic se gapv doic yiem Yesu. Yesu benx jiu-baang nyei m'nqorngv. Mbuo hnamv, meih mbuo hnamv Tin-Hungh, mbuo hnamv Yesu nor, mbuo maiv haih ndau wuov nyei bungx lorz buoqc zaangc nyei jauv. Se gorngv meih mbuo za'gengh hnamv Yesu, meih mbuo za'gengh hnamv Tin-Hungh, leiz-baaix hnoi naaic meih mbuo oix longc norm hnoi mingh buoqc zaangc Ziouv, weic zuqc Ging-Sou gorngv leiz-baaix hnoi benx Ziouv ceix fuqv nyei hnoi. Yie zungv zuov mv duqv taux leiz-baaix hnoi oix mingh caux jienv jiu-baang doic buoqc zaangc baaix ceng yie mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Aeqv, taux leiz-baaix hnoi corc gorngv jiez sin daaih, Ih hnoi yie mv zoux leiz-baaix nyei fai ni? Mv oix mingh ni. Yie mingh wuov ndiev ndoqv fai faaux wuov jiex gemh fai yie dunx ziangx ziangh hoc ndau wuov nyei mingh benx, mingh zoux sa'gouv mienv yiem ndiev ndoqv hlen fai ni? Gorngv nziaauc hnangv oc, mbuo mv benx sa'gouv mienv lorqc. Yie ndau wuov nyei, mbuo daaih benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Yie gorngv gaax meih mbuo, haaix dauh ndau wuov ndanc zuqc deix mbuo jatv deix fai nziex zoux bun mbuo nzang deix hnangv. Mbuo haih dingc gorngv taux leiz-baaix hnoi mbuo mingh zornc zinh zornc nyaanh, mbuo mingh zoux ziex nyungc bueix m'njormh aanx aanx nyei fai? Mv baac se gorngv meih za'gengh benx sienx Tin-Hungh mienh, meih hnamv Tin-Hungh, meih hnamv Yesu nor, hnangv Maa^li^yaa, mienh muoz-doic jangx duqv nyei fai? Ndau wuov nyei Yesu paan nangh daaih, Maa^li^yaa benx yietc dauh hnamv haic Yesu, mingh taux zouv mingh dorh jienv ndie jaaix nyei mingh an Yesu nyei sei. Zoux gau nqa'haav Yesu hinc yaangh bun ninh buatc, ninh zieqv duqv sai-diex, ninh hnangv nor zoux, ninh tiux mingh qam jienv Yesu nyei zaux, qam jienv Yesu nyei zaux. Maiv yietc dauh sai-gorx zunc gan jienv mingh hnamv Yesu ndongc Maa^li^yaa. Se gorngv mbuo maaih hnamv Yesu ndongc Maa^li^yaa nyei hnyouv, leiz-baaix hnoi naaic mbuo maiv oix guangc huaang, maiv oix bungx lorz. Hnangv naaic yie mbuox mbuo, ganh dauh mingh buoqc zaangc Tin-Hungh, meih mingh buoqc zaangc Tin-Hungh, benx meih nyei buonc gong, benx meih nyei hnamv, dongh wuov meih hinc nzuonx bun Ziouv Tin-Hungh. Ging-Sou camv nyei, yie mv dorh mbuo doqc mangc. Yie weic zuqc yie oix dorh mbuo mingh mangc taux da'feix kang, wuonv yiem laanh ceix laanh nyei sienx fim. Wuonv yiem laanh ceix laanh nyei sienx fim. Ganh norm nyei jiu-baang mienh hnamv meih mbuo nyei, mv baac maiv haih ndongc meih mbuo nyei jiu-baang mienh juangc jienv dengv meih mbuo nyei gong. Ndongc haaix hnamv mbuo, mv baac ganh norm jiu-baang mienh ninh mbuo maaih ninh mbuo nyei gong-bou liuc leiz. Meih mbuo jiu-baang mienh benx gapv sin nyei mienh. Laanh caux laanh zoux horpc, maaih haaix nyungc mv horpc doic, gorngv horpc mingh, laanh dengv laanh, bun jiu-baang henv faaux, bun sin zaangc wangc siangx faaux, liuz jiu-baang haih henv jienv daaih. Yesu nyei mengh duqv njang-laangc jienv mingh. Hnangv naaic, haaix norm jiu-baang mv maaih horpc fim dongh eix yiem wuov, meih yietc zeiz maaih mienh camv, la'nyauv nyei sic yietc zeiz camv. Haaix norm jiu-baang maaih ndo wuov nyei mienh mv gamh nziex Tin-Hungh, mv mbuoqc Tin-Hungh, mienh ndo wuov nyei yiem wuov camv, yietc zeiz maaih camv, yietc zeiz la'nyauv, yietc zeiz maaih sic camv. La'nyauv maaih sic nyei jauv daaih benx mbuo baamh mienh nyei eix leiz fiem-fingx. Mv baac mbuo zuqc zieqv duqv gorngv maaih dorngx tiuv, mbuo zuqc tiuv. Se gorngv mbuo zoux nyei jauv horpc nyei, mienh buatc mbuo zoux nyei gong, ninh mbuo korv-fiqv mbuo fai ninh mbuo mueic jieqv fai ninh mbuo daanh mbuo, sueih binc ninh mbuo daanh, mbuo mangc jienv mbuo nyei gong zoux jienv mingh. Yiem jiu-baang gu'nyuoz yietc nyungc aqc haic bun mbuo Iu-Mienh zoux se tov zuiz bun doic. Tov zuiz oc, yie dorngc meih mi'aqv. Tov zuiz oc, yie mv horpc zuqc hnangv nor zoux, yie zoux jiex jaax mi'aqv. Tov zuiz oc, yie za'gengh duqv zoux jiex ndaangc mi'aqv. Mbuo yietc nyungc aqc duqv bun m'jangc dorn zoux se maaih tov zuiz bun ninh mbuo nyei auv. Mv gunv dorngc ndongc haaix camv, m'jangc dorn tov zuiz bun auv naaic gengh zoqc haic. Mbuo haih ceix mbuo ganh faaux, haih maaih wuonv yiem mbuo nyei sienx fim, oix zuqc maaih tov zuiz, maaih nyiemc zuiz. Ging-Sou yaac mbuox mbuo yiem Da'yietv Te^saa^lo^ni^gaa da'5 zaang 11 yiemc gorngv, weic naaiv oix zuqc laanh tengx laanh zungx qaqv, laanh tengx laanh ceix jiez daaih, hnangv ih zanc meih mbuo zoux nyei nor. Mbuo daaih taux norm wuic, mbuo maaih 600 lengh nyei mienh. Mbuo juangc jienv lorz Tin-Hungh nyei za'eix, mbuo juangc jienv hoqc hiuv, mbuo juangc jienv hlo. Yie haaix zanc duqv qangx daaih naaiv Janx-Zei Guoqv, yie mbuo i hmuangv, yie mbuo oix loc lorz qangx daaih buangh meih mbuo. Yie mbuo hnamv jienv oix mingh taux meih mbuo nyei laangz, mingh caux mbuo nziaauc, mingh caux mbuo jiu-baang, oix mingh caux mbuo juangc jienv jiu tong, juangc jienv nyanc hnaangx, juangc jienv laanh ceix laanh nyei sienx fim. Mv baac weic mv baan nyei jauv-louc nor, yie mv haih zoux mv duqv aqv. Hungh jaa kungx bun yie maaih leiz daaih njaaux yiem naaiv wuic hnangv. Hnangv nor nzaanx liuz wuic, yie mbuo yaac oix zuqc aengx jiex Taiv deic mingh koi cai-doix wuic yiem wuov Taiv deic. Ih hnyangx mv duqv caux jienv mienh muoz faaux meih mbuo nyei laangz, mingh nyanc meih mbuo nyei jai, nyanc meih mbuo nyei hnaangx. Mv baac hnamv jienv gorngv da'nyeic hnoi da'nyeic nzunc Ging-Sou njaaux mbuo taux ceix wuonv hmuangv doic nyei sienx fim. Yiem Hipv^lu da'3 zaang 13 yiemc, meih mbuo oix zuqc hnoi-hnoi laanh kuinx laanh, da'faanh corc maaih dongh mienh heuc ih hnoi nyei hnoi, weic naaiv bun meih mbuo haaix dauh, weic maiv bun meih mbuo haaix dauh zuqc zuiz nduov ninh nyei hnyouv ngaengc. Ih jaax hnoi mienh nduov, zuiz nduov mbuo mienh nyei hnyouv ngaengc camv haic aqv. Meih mbuo nyei jiu-baang maaih ziex dauh zuqc zuiz ndoh jienv, zuqc zuiz nyau jienv, tor bieqc huaav lomh mbiorqc mi'aqv. Naaiv benx zuiz nyei gong. Haaix norm dorngx maaih sienx Tin-Hungh nyei mienh camv yiem wuov, zuiz ngorc oix hiaangx yiem wuov. Nzunc nor nyei Ging-Sou waac, yiem Singx Nzung Sou 37 zaang da'3 caux da'6, oix zuqc kaux Ziouv yaac zoux kuv sic, meih mbuo ziouc duqv baengh orn nyei yiem naaiv norm deic-bung, fai yiem meih mbuo nyei mungv, yiem meih mbuo nyei laangz, fai yiem meih mbuo nyei jiu-baang. Oix zuqc a'hneiv lorz Ziouv nyei orn-lorqc, ninh ziouc ziux meih mbuo nyei hnyouv oix nyei ceix bun meih mbuo. Oix zuqc zorqv meih mbuo nyei jauv fungx bun Ziouv yaac kaux ninh, ninh ziouc tengx meih mbuo zoux ziangx. Ninh oix bun meih mbuo zoux baengh fim nyei jauv hnangv njang, hnangv njang nor ziux cuotv daaih, bun meih mbuo nyei gong fim, bun meih mbuo nyei gong fim hnangv lungh aanx zanc nyei njang. Mbuo yiem naaiv, mbuo hoqc ziux njang. Mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh benx ziux njang yiem mv norm baamh gen nyei mienh. Mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo mv zeiz corn sic nyei mienh. A'ndorm yie buangh caux ninh mbuo yiem naaiv Taiv Nguyen Saengv nyei hungh jaa, ninh mbuo gorngv nyei waac yie oix bun mbuo duqv hiuv. Ninh mbuo gorngv, ninh mbuo heuc mbuo mienh nzauh nor, ninh mbuo heuc mbuo mienh nzauh. Ninh gorngv mbuo mienh yiem naaiv Taiv Nguyen Saengv muangx waac, mbuoqc hungh jaa nyei leiz, ninh mbuo hungh hec gunv. Hnangv nor bun cing gorngv ganh fingx naaic maaih la'nyauv gauh camv, maaih ganh nyungc sic gauh camv bun ninh mbuo. Liuz yie gorngv mbuox wuov deix domh jien, yie mbuox ninh mbuo gorngv, yie mbuo sienx Tin-Hungh mienh, Ging-Sou daaih njaaux yie mbuo da'yietv hnamv Tin-Hungh, da'nyeic mbuoqc hungh jaa jien-fouv, da'faam laanh caux laanh yiem horpc, mv dungx maaih sic caux doic. Hnangv nor hungh jaa zieqv duqv mbuo mienh yiem naaiv Taiv Nguyen Saengv benx maiv zeiz corn sic cuoqv sic nyei mienh. Naaiv aac, bun mbuo hinc Yesu nyei njang. Mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh horpc zuqc hnangv nor. Yiem haaix mbuo mv zeiz corn sic nyei mienh. Yiem haaix mbuo laanh dengv laanh. Yiem haaix mbuo laanh caux laanh zoux horpc. Meih yaac mv dungx pienx yie nyei ndeic-nqenx. Yie yaac maiv pienx meih nyei ndeic-nqenx. Yie bangc naaiv norm coc gorngv weic zuqc yie haiz mun hnyouv camv haic. Maaih mienh nyiemv jienv heuc daaih mbuox yie gorngv, mbuo ganh sienx Tin-Hungh nyei mienh zuqc mienh pienx mbuo nyei ndeic-nqenx. Maiv daan pienx diqv dien hnangv, yaac pienx camv gau, yaac gorngv maiv duqv, yaac maiv haih ndo wuov nyei maaih qaqv maaih lingc, weic zuqc ninh mbuo benx mienh jomc mienh, ninh mbuo kov sienx Ziouv daaih ndo wuov nyei mv maaih haaix nyungc mengh dauh mengh hoc gamh nziex mv gorngv. Sienx Tin-Hungh mienh, mbuo mv maaih leiz mingh pienx mienh nyei ndeic-nqenx, mbuo mv maaih leiz mingh samx mangc mienh nyei auv, mbuo mv maaih leiz mingh ngorc mienh nyei auv, ngorc mienh nyei nqox. Sienx Tin-Hungh nyei mienh, haaix dauh pienx mienh nyei ndeic-nqenx, gan jienv nzuonx mingh bun ninh mbuo nyei ndeic-nqenx nzuonx daaih. Weic zuqc Ging-Sou gorngv meih longc haaix nyungc hlaau bun mienh, dinh hnoi Tin-Hungh oix longc wuov nyungc hlaau bun meih. Meih maaih pienx nyei hnyouv bun haaix dauh, nzuonx mingh gan jienv zoux horpc. Meih mv zoux horpc, Tin-Hungh oix zorqv ninh nyei fuqv nzuonx. Tin-Hungh oix dingc meih nyei zuiz ei Tin-Hungh dingc daaih wuov. Hnangv naaic, mbuo sienx Tin-Hungh mienh oix zuqc hnangv a'ndorm ndo wuov nyei, ninh mbuo hungh jaa jien-fouv gorngv nor, mbuo mienh benx muangx waac yiem naaiv Taiv Nguyen Saengv nyei mienh, maiv dungx bun ninh mbuo, sienx Tin-Hungh nyei mienh maiv dungx bun ninh mbuo dorh mbuo mingh gox sic yiem hungh jaa nyei biauv. Weic mbuo maaih hnyouv maiv zingx, weic mbuo maiv ei Ging-Sou, weic mbuo maaih mauv nyei hnyouv, weic mbuo oix duqv gauh camv, weic mbuo oix duqv gauh longx. Meih haih pienx duqv mienh, yie mbuox meih, meih pienx mv duqv Tin-Hungh. Mienh jomc, mienh doh naanc, meih haih mingh pienx duqv ninh mbuo nyei ndau, haih mingh pienx duqv ninh mbuo nyei ndeic-nqenx. Meih laengz nyei waac meih haih zorqv nzuonx, mv baac dinh hnoi meih pienx Tin-Hungh mv duqv. Ga'nyiec nyei mienh oix zoux zoux, mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh maiv horpc zuqc zoux. Mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh maiv horpc zuqc maaih naaiv nyungc hnyouv. Mv zeiz Yesu nyei mienh nyei hnyouv, mv zeiz Yesu mienh nyei ziangh maengc, maiv zeiz duqv zoix yungz jiex nyei maengc zoux naaiv nyungc sic. Yie hnangv nor gorngv mv zeiz yie nzorng haaix dauh, mv zeiz qiex jiez haaix dauh. Yie hnangv nor gorngv weic zuqc yie korv-lienh haic dongh wuov bun aapv eix gunv nyei mienh, bun zinh nyaanh gunv nyei mienh, bun dongh wuov oix duqv gauh camv nyei eix gunv jienv mbuo nyei hnyouv. Se gorngv meih maaih naaiv nyungc hnyouv nor, Tin-Hungh maiv haih zoux gong yiem meih nyei maengc. Meih nyei maengc maiv haih njang-laangc. Meih koi qangx bun zuiz bieqc meih nyei hnyouv daaih, dinh hnoi zuiz oix guqc nyaah, zuiz oix hiaangx, zuiz oix hlo daaih, zoux bun meih nyei ziangh maengc hei, zoux bun meih nyei sienx fim setv mueiz daaih, mv maaih yietc nyungc jaax-zinh. Hnangv nor tov setv Ging-Sou nyei waac yiem naaiv. Da'yietv mbuo oix zuqc ndo wuov nyei kaux Ziouv nyei waac. Mbuo oix zuqc juangc jienv buoqc zaangc Ziouv Tin-Hungh, doic mbuo nyei hmuangv doic, dingc hnyouv mbuo nyei hmuangv doic mingh tin-dorngh. Liuz aeqv, dongh wuov mbuo horpc zuqc zoux nyei buonc se mbuo zuqc dorh hmuangv doic yiem, wuonv yiem doqc Ging-Sou, wuonv yiem daux gaux, wuonv yiem buoqc zaangc, wuonv yiem laanh ceix laanh. Mv deix yietc zungv benx Ging-Sou nyei waac hatc mbuo. Hnangv nor, yie tov caux mbuo daux gaux. Ziouv aac, Ziouv, laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, meih bun yie mbuo yiem mv norm baamh gen baeqc baeqc nyei yiem, yie mbuo mv duqv zoux haaix nyungc, yie mbuo mv duqv bietv haaix nyungc. Ziouv ganh zeix daaih, Ziouv ganh bun yie mbuo duqv baeqc baeqc nyei yiem mv norm ndau-touv. Ziouv yaac gorngv mbuox yie mbuo, dongh yie mbuo maaih maengc ziangh jienv nyei ziangh hoc, yietc nyungc longc jienv jiex, yie mbuo zuqc zaangv wuonv yie mbuo nyei sienx fim. Maaih ziex nyungc yie mbuo zoux mv taux, maaih ziex nyungc yie mbuo zoux mv duqv, maaih ziex nzunc yie mbuo bungx ndortv yie mbuo nyei sienx fim. Tov Ziouv Tin-Hungh guangc yie mbuo nyei zuiz. Tov Ziouv Tin-Hungh fingv yie mbuo hnangv haaix nor haih siou wuonv yie mbuo ganh nyei sienx fim, hnangv haaix nor haih zaangv wuonv hmuangv doic nyei sienx fim, hnangv haaix nor nzuonx mingh buangh zuqc haaix nyungc la'nyauv nyei sic, yie mbuo dorh Ging-Sou daaih benx yie mbuo nyei gorn-ndoqv. Yie mbuo mv zeiz mingh huin zaaix huin mbiaauc, tiux jiex naaiv tiux juov, lorz dauh lorz dauh tengx, mv baac yie mbuo mingh lorz Ziouv. Ziouv aac, meih oix yie hnangv haaix nor liuc leiz? Ziouv aac, meih oix yie hnangv haaix nor zoux? Tov Zaangc Diex Tin-Hungh fingv mienh muoz-doic nyei hnyouv yiem naaiv douc Ging-Sou oc. Dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Tin-Hungh ceix fuqv mbuo yietc zungv oc. Mbuo tov mbuo baaux nzung guanh aengx faaux daaih naaiv guaaic mbuo setv mueiz oc, mbuo oix baaux diuh. Mbuo oix mbenc setv mueiz bun diuh nzung donv mbuo. Mbuo oix maaih wuonv nyei gorn-ndoqv. Mbuo oix zuqc zipv Ziouv Yesu zoux Ziouv Tin-Hungh yiem mbuo nyei maengc orqc. Laengz zingh Tin-Hungh orqc, bun ih ndorm mbuo duqv juangc jienv buoqc zaangc ceng taaih Ziouv Tin-Hungh yaac duqv juangc jienv orqc ceng taaih muangx Ging-Sou nyei waac. Mbuo oix maaih wuonv nyei gorn-ndoqv. Mbuo oix maaih wuonv nyei gorn-ndoqv oix zuqc zipv Yesu zoux Ziouv, mbuo cingx haih maaih siang-ziangh maengc orqc, bun Yesu zoux Ziouv gunv mbuo nyei hnyouv. Maaih gorn-ndoqv wuonv yiem Yesu cingx maaih qaqv haih souv duqv wuonv orqc. Mbuo hnangv nor haih souv duqv wuonv yiem mbuo nyei hmuangv doic, yiem mbuo nyei maengc. Mbuo zuqc zipv Ziouv Yesu zoux Ziouv lorz jienv mbuo nyei maengc. Ok, mbuo souv jiez sin oc, souv jiez sin mbuo baaux diuh nzung oc, se yiem mbuo ih ndorm nyei gong oc. Mbuo oix maaih wuonv nyei gorn-ndoqv, oix zuqc zipv Yesu zoux Ziouv oc. Mbuo oix maaih wuonv nyei gorn-ndoqv, oix zuqc zipv Yesu zoux Ziouv, mbuo cingx haih maaih siang-ziangh maengc, bun Yesu zoux Ziouv gunv mbuo hnyouv. Maaih gorn-ndoqv yiem Yesu cingx maaih qaqv haih souv duqv wuonv. Mbuo oix maaih wuonv nyei gorn-ndoqv, oix zuqc dorh Ging-Sou hnoi-hnoi, oix daux gaux taux Ziouv ziangh siang, dorh jienv leiz daaih yiem mbuo nyei maengc. Maaih gorn-ndoqv yiem Yesu cingx maaih qaqv haih souv duqv wuonv. Mbuo oix maaih wuonv nyei gorn-ndoqv, oix zuqc hoqc cuotv Ziouv nyei maengc, maaih hnyouv ngaengc zoux ei aqc ei, weic zuqc zuiz bun gorn-ndoqv maiv wuonv. Maaih gorn-ndoqv yiem Yesu cingx maaih qaqv haih souv duqv wuonv. Mbuo oix maaih wuonv nyei gorn-ndoqv, oix zuqc zipv Yesu zoux Ziouv, mbuo cingx haih maaih siang-ziangh maengc, bun Yesu zoux Ziouv gunv mbuo hnyouv. Maaih gorn-ndoqv yiem Yesu cingx maaih qaqv haih souv duqv wuonv. Mbuo oix maaih wuonv nyei gorn-ndoqv, oix zuqc dorh Ging-Sou hnoi-hnoi, zuqc daux gaux caux Ziouv ziangh siang, dorh jienv leiz daaih longc yiem mbuo maengc. Maaih gorn-ndoqv yiem Yesu cingx maaih qaqv haih souv duqv wuonv. Mbuo oix maaih wuonv nyei gorn-ndoqv, oix zuqc hoqc cuotv Ziouv nyei maengc, maaih hnyouv ngaengc zoux ei aqc ei, weic zuqc zuiz bun gorn-ndoqv maiv wuonv. Maaih gorn-ndoqv yiem Yesu cingx maaih qaqv haih souv duqv wuonv. Mbuo oix maaih wuonv nyei gorn-ndoqv, mbuo oix zuqc zipv Yesu zoux Ziouv. Mbuo oix duqv yietc liuz nyei maengc, mbuo oix zuqc bun Yesu zoux mbuo nyei Ziouv. Mbuo nyei hmuangv doic haih wuonv, mbuo zuqc bun Ziouv Yesu zoux mbuo nyei hmuangv doic nyei Ziouv, dorh jienv mbuo hmuangv doic, mbuo nyei hmuangv doic cingx daaih haih wuonv. Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo ceng taaih yie mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Laengz zingh yiem ih ndorm yie mbuo duqv juangc jienv hoqc Ging-Sou nyei waac, gorngv taux hmuangv doic nyei jauv. Ziouv aac, yie mbuo hnangv haaix nor haih zaangv wuonv yie mbuo hmuangv doic yiem naaiv maiv wuonv nyei baamh gen, se dongh yie mbuo oix zuqc zipv Yesu Giduc zoux yie mbuo nyei Njoux Ziouv, dorh jienv yie mbuo nyei maengc. Yie mbuo cingx daaih haih maaih wuonv nyei maengc, maaih wuonv nyei hmuangv doic, weic zuqc yie mbuo gamh nziex Ziouv Tin-Hungh. Yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Tov meih ganh dorh jienv dongh yie mbuo juangc jienv hoqc hiuv nyei yietc zungv, yie mbuo aengx siou jienv zanc jienv yie mbuo nyei hnyouv, mv zeiz hoqc liuz ziouc guangc liuz, mv baac yie mbuo aengx oix dorh nzuonx mingh longc yiem yie mbuo hmuangv doic. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh oc. Laengz zingh yiem ih aanx janx aengx duqv mbenc ziangx longc aanx daaih bun mbuo duqv maaih qangx juangc jienv nyanc, juangc jienv hopv. Tov meih caux cing-nzengc bun mbuo nyanc liuz tengx mbuo sin maaih qaqv, bun nqa'haav aanx caux jienv ziangh hnoi yietc zungv nyei gong-bou, yie mbuo aengx juangc jienv borqv jienv mingh. Yie mbuo ceng taaih meih, hlo hlang ziouc dauh Ziouv Tin-Hungh. Ceng taaih meih. Daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Mbuo zueiz njiec duqv oc. Hnangv nor mbuo hnamv daaih wuov, ga'sie wuov hnyouv mbingh zaux ndaauv zipv laengv aqv. Eix leiz bun cing gorngv hnyouv sie wuov nyungc orqc. Zaux ndaauv zipv laengv. Liuz mbuo nyanc jienv hnaangx. Ok, hnangv nor mbuo nyanc jienv hnaangx mingh oc. Gunv koi daaih nyanc jienv aqv. Nyanc duqv jangx mbuo daux gaux nyei oc. Congx daaih lauh, jangx fin-saeng gorngv nor congx daaih lauh. Mv baac ka'bangc ninh guon jienv wuov oc, zorqv wuov hnyouv lorqc heuc hnyouv zeiv-mbuoqc guon jienv naaiv qiex mv cuotv oc, congx mv nangc henv oc. Gorngv mv buang zeiv-mbuoqc nor gengh wuom-nzuih haih cuotv nyei mv bei oc.